Lanjut nggak? Tambahin 100. Kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang udah tahu kali semangat. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gua bakal sedikit semuanya. Penonton. Yuk. Bibir doer ketiba alu. Gedenya satu tampah. Cakep. Kalau menyawar jangan malu-malu. Pakai tekondangan juga nggak apa-apa. Yeah. Gedong sawah kalau beli bis manis nona sepanjang kali. Kalau hati bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis setiap hari. Kalau jangan takut, nona kuda menyeberang. Kalau ikan jerujus, bangsa Sahrul panjang durinya. Jangan takut, tukang bohong si punya orang. Jangan takut si punya orang Bang Opi, asal penuju hati bunyinya. Selamat malam. Selamat berjumpa kembali bersama kami grup seni tradisional Lenong Betawi Harapan Muda. Seni tradisional Lenong Harapan Muda yang dipimpin langsung oleh Bang Opik Ci, Wakil Bapak Arsal, Pembina Bapak Rabin, dan Bapak Haji Catur atau Bang Pitung Polda. Koordinator Bapak RW Atang dan Cing Boneng. Seni tradisional Lenong Betawi Harapan Muda beralamat di Jalan Alamat Kemandoran 1 RW 4 nomor 77B. Kelurahan Grogol Utara, Kecamatan Kebayoran Lama, Provinsi Jakarta Selatan. Salam santun, salam hormat dari kami kepada Bapak Sohibul Hajat, Bapak RT Syukur, dan Bapak Haji Catur. Tidak lupa juga kami haturkan hormat kami kepada Bapak RW, Bapak Linmas, Bapak Babinsa, rombongan keorganisasian masyarakatan, dan Kapolres wilayah. Kami selaku penggiat seni Lenong Betawi Harapan Muda telah bersumpah di dalamnya untuk menghibur masyarakat luas, menyalurkan bakat kami sebagai penggiat seni Lenong Betawi. Tidak sedikit pun di hati kami ingin menyombongkan di atas kepintaran kebolehan kami di atas panggung. Semata-mata hanya ingin menghibur masyarakat setempat pada khususnya masyarakat luas pada umumnya. Malam ini kami telah bersepakat atas rundingan kami bersama anggota dan sutradara untuk membawakan cerita Lenong Betawi Harapan Muda semalam suntuk. Ya, malam ini di wilayah Sohibul Hajat Bapak Haji Catur dan Bapak RT Syukur, kami akan membawakan Wasiat Kalung Merah Merah Delima. Mari kita saksikan sepak terjang cerita ini dari awal hingga akhir. Bersama seni Lenong Betawi Harapan Muda. Rame juga ya. Kubra asli wetan, kalau malam tidurnya di hutan. Kubra sekelebatan dibilang setan, di mana bangke macan tuh kubra kekuatan. Kata gua. Baik, nih hari sebelum samper dia punya kawan, gerakin tangan apa jadinya. Sayang disayang jambu hijau kodok di sana. Cipir ada dua Melayu. Sayang manis jambu hijau kodok di sana. Boleh dipikir jangan terlalu, dipikir jangan terlalu, kalau jodoh masa kemana? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli jauh rumahnya. Ngap ya. Baik, nyari kubra samper dia punya kawan. Sayang. Ipung yang disebut rampok begal. Demong. Baik, sebelum tumbuk kawan, gerakin tangan, apa jadi? Tidak ini sayang disayang, ininya patah di dalam tulang. Pagi mana ku tidak pagi mana ku tidak ini, ininya patah di dalam tulang. Pagilah mana ku tidak sedih nona, pagi mana ku tidak sedih, sedang bercinta ditinggal pulang. Jali-jali Jungjang Semarang nona, jali-jali Jungjang Semarang, matanya jeli diambil orang. Ini tinggi amat nih ya. Ini roman-romannya rumahnya. Baik, gua samper. Bang! Bang! Siapa tuh? Siapa tuh sial? Bang, keluar lu. Gua keluar. Nama Rohaya, anakku pas nama Rohaya, anaklah kucing banting dirinya. Anakku pas nama Rohaya, sayang disayang, anaklah kucing banting dirinya. Sudah dilepas di badan saya nona, sudah dilepas di badan saya, masing-masing bawa dirinya. Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya, yang saya cari yang baik hatinya. Asal kapas menjadi benang, sayang. PA. Lu PA. Ya. Bukan bawa makanan enak. Rokok yang banyak. Oh begitu. Begini bang. Lantaran di rumah beras sudah habis. Oh, jadi rumah tangga lu beras sudah habis. Betul. Ya. Mau minta pekerjaan sama abang? Oh, lu mau minta pekerjaan? Betul. Baik, gua nggak bisa ngomong. Karena persatuan kita masih ada pimpinan. Lantas mau gimana, Abang? Baik, nyari. Selama rumah tangga gua. Samper rumah pimpinan. Baik, kapan hari? Baik. Japra, asli wetan tiap malam tidur di hutan. Ini hari baru kelihatan kampung begal emang punya perbuatan. Japra jago. Mengingat 12 tahun menjadi garong. Baik ini hari sebelum kedatangan kawannya gerakin tangan lenggangin badan uji pendapat apa lagunya. Asal kapas menjadi benang. Asal kapas menjadi benang, benang ditenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang. Sayang si nona, benang ditenun memang menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang Bang Gondrong. Sudah dilepas jangan dikenang, sudah menjadi si orang lain. Jali-jali beras tumbukan, jali-jali beras tumbukan, matanya jeli rada gemukan. Baik, ini hari tunggu siapa yang datang. Sayang disayang kain belekan memang jahit berhenti. Tanjung Burung Kampung Melayu. Sayang disayang kain belekan jahit berhenti. Di cabang kayu, barat burung di cabang kayu, mau diikat terlalu tinggi. Jali-jali Jungjang Semarang, jali-jali Jungjang Semarang, matanya jeli diambil orang. Sundul bang, sundul. Sundul. Hebat. Nah itu abang Japra lu tendang-tendang. Siapa yang lu pukul? Siapa? Cemong. Sampai siapa yang ke rumah gue? Kupra. Sama Kupra. Ya. Bang Jago. Bang Jago. Mohon lewat sebentar ya. Baik. Panggilan kepada saudara Uyung. Wah, iya, baru dipanggil. Makasih. Udah nih, udah. Kupra dan juga Cemong. Ya, saya. Maksud dan tujuan lo apa nih datang ke rumah tangga? Maksud dan tujuan saya ke rumah Bang Cemong. Lantaran di rumah beras pada habis. Maksud lu? Duit kagak ada. Duit habis. Benar. Ah, Minta pekerjaan ke Bang Cemong. terus? Bang Cemong ngajak ke rumah Bang Japra. Oh, lu ngajakin ke rumah gua? Iya. Sebenarnya gua berterima kasih sama lu berdua. Biar gimana lu masih menghargai gue sebagai kawan lu. Hah? Tapi begini, Kupra. Gimana? Kita masih punya wakil pimpinan. Wakil pimpinan? Bang Cemong. Gua nggak bisa mutusin, masih ada Bang Rojali, lu inget? Rojali. Rojali. Nah, Yang orangnya bagaimana, Bang? Kita ingat-ingat lupa ini. yang mukanya serem, Mukanya serem. mukanya angker. Terus? Ini hari jangan lama-lama kita paranin tuh rumah Bang Rojali. Kapan waktu nih berangkat? Ini hari jangan di rumah tangga gua jangan lama-lama berangkat. Baik, nanti kita berangkat. Baik, ini hari saya kawal anak-anak buat ke rumah wakil pimpinan. Halo Pak. Bapak Nur, sehat? Rojali yang disebut nih manusia. Baik, Rojali terkenal bukan kebaikan tapi terkenal karena kejahatan. Baik, sebelum Rojali tunggu siapa datang, lepaskan badan, goyangkan kaki. Selaku. Satu dua tiga udah lari, sayang nih sayang, tidak sama kuda yang belang. Satu dua tiga udah lari, jiwa yang manis tidak sama kuda yang belang. Satu dua gampang dicari, satu dua gampang dicari, tidaklah sama dia seorang. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli jauh rumahnya. Pak, sehat? Matiin bacok. Bacok, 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 bacok. Bininya buat gua. Bang Cemong. Oh iya. Hebat. Hebat. Hujan. Hujan di mana hujan? Hujan. Begini nada-nadanya, sayang disayang, maka di teluk lautan hidup. Kalau begini, apa rasanya sayang? Begini apa rasanya, rasa dipeluk. Gua ada orang tua gua nonton dua orang. Gua napet baru mencak udah disuruh pukul. Atau wakil pimpinan sial jasa lu. Buset. Ini sutradara Steven sutradara gua nih. Baru kuat suruh pukul. Bang. Bang Rojali. Hei, Enggak lama udah berjumpa, Bang. ya, Gimana kabar Abang? baik. Bang. Ya. Saya ke rumah tangga Abang bertiga. Lantaran mau nanyain soal pekerjaan. Lu. Ya, betul. Sehari, seminggu, 2 bulan gua kabarin gak ada berita lu. Sini lu pada. Aus. Oh, lu dipanggil. Enak. Kagak sakit, Mo. Kagak sakit. Saya. Bang, abang seorang jago. Hei, abang seorang jawara. Eh, lu acara lu. Ya. Hah? Hah? Bagaimana kabar berita lu? Begini bang. Ya. Saya ke rumah Bang Cemong. Ya. Ke rumah Bang Japra. Ya. Minta pekerjaan. Terus? Apakah di sini masih ada pekerjaan, abang? Eh, gua sebagai wakil pimpinan nggak bisa ngambil keputusan. Lantas gimana? Masih ada abang kita yang tua lagi. Siapa itu, Bang? Hah? Siapa? Bang Cemong. Siapa Bang namanya? Cing Boneng. Ah, Bodi. Boneng. Boneng. Yang orang Kulon. Kabul hajat. Bapak Catur. Bapak Haji Catur. Bapak Haji Catur. Oh, laku, rokok aja dilemparin. Bentar lagi panci lu dilemparin. Panci. Ya, ya. Dulu masih ada yang lemparin rokok. Kapan hari? Sekarang. Baik kalau gitu. Berangkat. Ya. Baik. Saya ikuti teman-teman saya di belakang bagaimana saya pekerjaannya dia. Aduh sayang, piring pinggang sama ratanya. Iya, korban pabrik mercon. Jangan ngambil gambar ya. Takut sebelah. Karena ini orang ganteng di Kemanggisan datang. Karena begitu dapat info dari Bang Opik, katanya manggungnya di Kemanggisan yang waktu ketemu di Joglo. Bapak Haji Pitung. Nih, saya hadir hari ini di kawasan Kemanggisan. Cuman kondisi badan mah lagi kurang fit nih. Berhubung yang ngebel pimpinan, manggungnya di Bapak Haji Pitung. Ini yang saya arep-arepin nih. Dulu, ya. Tenang, santai aja, masih sore sih. Tenang King Boneng, udah disiapin sama Bapak Pitung. Udah beres. Korek sama bensin. Mau dibakar panjang. Diam. Boneng sebutannya, Majalengka tempat tinggalnya. Sebelum datang anak buahnya, mau buka mainan selaku. Sayang disayang, sudahlah rapat di ruang-ruang. Papan rapat saya rapetin, papan rapat saya rapetin, sudahlah rapat di ruang-ruang. Belum dapat saya dapetin nona, belum dapat saya dapetin, sudahlah dapat dibuang-buang. Jali-jali dari Bekasi, jali-jali dari Bekasi, katanya jali putih bersih. Wey! Sepatu, sepatu. Jangan bersisik di rumah tangga gua. Gua telan kayak bodrek. Bang, Bang Boneng. Sayang disayang, tukang lah minyak menjual kain. Hup, hei. Burung tekukur burung Garuda, burung tekukur burung Garuda, tukang lah minyak menjual kain. Maunya syukur. Woi, jago nggak? Jago. Woi, jago ngadu lah. Lah bayaran sama sih. Oh mampus lu. Gua udah capek ngap-ngapan ini. Hei. Gua ngapa? Cakep kalah. Jatuh gua. Bang. Ya. Bang. Sayang, disayang, tukang kami jangan jual kain. Burung tekukur, burung garuda. Sayang, disayang, tukang lampinya menjual kain. Maunya syukur kagak ya sudah sayang, mau syukur kagak ya sudah, masihlah banyak si orang lain. Jalilah jali dari Cikini. Sayang disayang bos Selvi menjual kain. Orang buta sakitnya payah. Sayang sayang si nona menjual kain. Waktu susah bersama saya, waktu susah bersama saya, sudahlah senang sama yang lain. Jali-jali beras tumpukan, matanya jeli ada gemukan. Sayang disayang, jatuh di kursi bergambar wayang. Layang-layang terbang melayang. Sayang disayang, jatuh di kursi bergambar wayang. Jalilah jali ini lagunya nona. Jali jali ini lagunya Bang Guru Nawi mana orangnya. Bang, hebat ente menang. Kepala gua. Bang, yang namanya kita di masyarakat. Iya, betul. Kenapa? Gitu. Iya. Ya coba bagaimana? Tuh. Ya benar. Iya. Ah. Aduh. Oh, kalau kata lu, karena ini kan kita cari duit. Ini kan lagi menghibur. Kalau mukul jangan begitu buktinya. Ini. Aduh, emang ada yang Gua udah pegel aja nih sama si Tompel nih. Ini ngomong-ngomong si Tigor, kemana si Tigor? Tigor lagi off. Lagi off. Lagi off. Kenapa dia? Hah? Kenapa? Lagi kerja tugas malam. Gua juga sebetulnya begini nih. Ya. Yang tadi gua bicara kondisi badan gua lagi kurang fit. Betul. Berhubung yang pestanya udah ada jasanya waktu di Joglo, Pak Pitung setelah turun ngasih dana termasuknya 500.000. Kebenaran anak gua pada ngeliat. Udah gua bagi aja semua. Bang. Kalau orang tua kita Bang Pitung sama duitnya sayangan. Kagak. Nu lagi ngerokok nu. Oh, ngerokok duit. Barangnya ketekuk. Setan lu. Ini begini dah. Ya. Memang gua lagi arep-arep lu nih berempat nih. Nah, pada hari ini mah mana lagi kurang fit, Jar. Anak gua 4 biji. Waduh. Ini begini dah. Sekarang apa salahnya? Ini kan malam minggu. Walaupun tanggal 26, yang kita harapin bukan kriawan, yang kita harapin orang yang kaya. Kita cegat di simpang 4 perapatan. Oh. Kalau kita udah jaga di simpang 4 perapatan, walaupun kagak ketemu orang kaya, tukang apa aja kita begal. Iya, apalagi nih kalau ada mah tukang lepet nih. Tukang lepet pantatnya demplon. Ah. Ya, siapa bilang lu jangan nyepelin tukang lepet. Jadi gimana, Bang? Ini begini dah. Gimana? Ono kenapa dia Jawa aja ono? Dia lagi sakit. Ini begini. Kita nggak boleh lama di bentengan. Berangkat cari uang. Ya sekarang. Kenapa lu? Kenapa? Ada orang tua gue Bapak Cuan. Sehat Bapak Cuan. Katanya ada Bapak Haji Salim ada nih. Oh, lagi pada ngumpul tuh. Bapak Haji Cuan, selamat datang. Bapak Nur tuh. Semuanya ngumpul. Ngumpul yang penting tenang ya Pak. Kalau belum sempat ntar aja ya. Berangkat sekarang. Dengan apa lagu? Mati tergantung. Sayang disayang sudah jatuh menimpa karang. Terkultur mati tergantung. Sayang disayang sudah jatuh menimpa karang. Rusaklah hati, hancurlah jantung. Rusak hati, hancurlah jantung. Baru bercinta diambil orang. Jalilah jali ini lagunya nona. Jali jali jago lagunya. Katanya jali apa maunya. Siapa lu siapa? Gua siapa? Gua kawan lama. Lu Rais. Setan lu. Lu siapa? Lu jelasin maksud tujuan lu kemarin mau ngapain? Ini bang, maksud tujuan gua, kita udah lama nggak ke rumah juragan. Juragan siapa? Juragan Baron. Juragan Baron. Udah lupa aja bang. Begini Rais. Bagaimana bang? Emang kedatangan lu gua harap-harapin. Betul. Sekarang jangan pakai lama-lama di rumah tangga gua. Baik, kapan hari bang? Kita tengok juragan kita yang namanya Bang Baron. Bang Baron, juragan Baron. Baik, kapan waktu kita jalan? Ini kita berangkat. Berangkat. Ayo. Baik, duluan. Sang bango. Enakin. Sang bango Mengape kerok-kerok aja sang bango sang bango mengape kerok-kerok aja makanya kerok-kerok aja sang ikan tak mau timbul makanya kerok-kerok aja sang ikan tak mau timbul makanya sang kodok mengape kerok-kerok aja sang kodok sang kodok. Enakin. Sang bango Pengen tahu dah lu, sang bango lagi. Sang Gua jotosin di belakang. Sang bango Udah gua ngomong dulu. Sang bango Mayan goceng itu. Tuh. Oh iya. Tuh. Oh. Pak Haji tuh. Pak Haji, kan saya yang joget. Sang bango mengape kerok-kerok aja sang bango sang bango kenapa kerok-kerok aja makanya aye kerok-kerok aja sang ikan gak mau timbul sang bango sang bango sang bango mengape kerok-kerok aja sang bango sang bango kenapa kerok-kerok aja kenapa kerok-kerok aja sang ikan gak mau timbul. Sang ikan gak mau timbul sang bango sang bango kenapa. Gara-gara sang bango gua nih. Sang tompel sang tompel. Aduh dulu, gua mau kenalan dulu sama orang mari nih. Sampai lelampusan gua gara-gara sang bango. Assalamualaikum. Lewat aja bang. Gua Bang Aryan. Gue ibu. Ya. Daripada ngejongkot aja. Ini kita yang namanya si Benjol. Siapa? Benjol. Siapa? Si Benjol. Namanya siapa? Nama kita si Benjol. Siapa? Benjol. Coba tanya tuang Tean, siapa namanya itu dia? Lah dia mau udah kenal sama gua. Emang, tuang Tean udah kenal, tuang Kendang belum kenal. Lah udah kenal semua. Cuma itu nama panjang apa nama pendek? Benjol. Atau Ya. nama pendek Benjol mah. Ya, emang berarti ada nama panjangnya tak? Ba, atau ada. Atau kalau ada nama panjangnya mah sebutin. Sebutin juga nih. Atau sebutin, kenalin biar orang-orang tahu kalau kemaluan lu panjang. Lah, ke situ-situ. Bu. Oi. Lah, jangan ibu doang lah yang nonton juga bapak-bapak. Penonton. Leila, pada sehat? Ya kalau nggak sehat mah nggak nonton Bu ya. Ini mau kenal nama kita nggak? Tadi kan Benjol. Ya. Mau tahu nggak panjangannya? Nggak mau tahu udahlah. Itu nama panjang apa nama pendek? Benjol. Si Benjol nama pendek. Kalau nama panjangnya? Gua nanya dulu nih, mau kenalan mau enggak sama gua? Bu, mau kenal nggak panjangan saya? Mau? Udah nggak mau mah pada pulang lah. Ih, ngambek aja. Atuh gua nanya. Atuh biar orang sini pada kenal sama gua. Kita kenalin ya. Aliman, Alimudin, Aliman, Aliaser, alias Benjol. Oh, itu nama pendek. Nama panjang. Tadi belum si Benjol nama pendek. Yang Ya. tadi gua nyanyiin nama panjang. Itu belum kenal, belum coba sekali lagi dah. Sekali lagi. Sekali lagi. Udah kenal belum, Bu? Belum. Aliman, Alimudin, Aliman, Aliaser, alias Benjol. Oh, namanya jadinya botol. Benjol. Hah? Emosi gua. Oh, siapa tadi? Lah, aduh, kata ibu-ibu konjol katanya. Alias ojol. Ojol mah ijo. Lah itu ijo. Lah gua mah ada mereknya Limas. Oh iya, Limas. Limas ya? Iya, Limas. Ibu udah kenal belum? Belum. Sekali lagi kalau sampai kagak kenal nih, son gua terbalik-terbalikin. Ya ada tukang son marah gua. Om Jun. Coba lagi. Lagi. Aliman, Alimudin, Aliman, Aliaser, alias Benjol. Udah. Aliman, Alimudin, tutup Aliman, Aliaser, alias Benjol. Udah. Bu, saya udah pakai keringetan ini ngasih nama Benjol doang. Tukang kecrek belum kenal. Siapa katanya. Bang nama abang? Cantel. Cantel kemana tahu. Tadi siapa namanya? Namanya si Benjol. Pelor. Udah los lah. Gua baru ngomong Coba Benjol. Bang kenalannya biar jelas. Lah orang mari juga manggil gua siapa aja udahlah nyaut gua. Emang kemarin nggak ikut MPLS? Lah, emang gua anak sekolahan. Bu, udah ngantuk belum? Kita mau cerita nih. Kita punya bini, namanya Nagita. Ibu-ibu mari mah ada namanya Nabita. Dia mah nih ya, kalau saya tidur sama dia, suka ngompol. Kalau malam jam 1, jam 2 suka kita timbain. Sampai miara lele kita jualin di pinggir jalan. Waduh. Moal benang. Aduh alaya kabina teuing. Mana nyeri, nyeri nyeri teuing, nyeri hati kita belakan ketemenan putih sabaran. Aduh alaya keterlaluan, pergi pagi pulang beduk subuh, capek aku sayang buka kepulang, batin nyeri nyeri sorangan. Aduh alaya keterlaluan, nyeri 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 mual bener lupakan, baik kene penasaran, mumpung orang kene mumpung mancang. Ku tak mau lelaki curali, boga rasa teu ieu aing. Udah ah, males. Mana nyeri, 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 nyeri hati. Najis gue ngeliat kayak begitu. Mana Amit, nyeri. Sekarang mau lu ngomong sama gua najis. Emang kapan pernah gue mau sama lu? Waktu lu ngelancong kalau belum PH gua pada putus belum pulang lu. Gue mau ngawinin lu juga nih. Waktu ngawinin lu, kata gue mah bunting. Lah abis perut lu gendut. Pasti Jack sih, busung lapar. Gue punya nyanyian sama lu nih. Nyanyian nih kayak begini. Hasrat hati hanya sekedar bertanya, mengapa wajahmu selalu berbeda, sehingga lenyapnya keindahanku rasa. Aduhai, mengapa gerangan sebabnya wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali. Tuh, udah. Peribahasa lagu begitu. Lah, jangan panggil AA lah. Papa. Nih, gua ngelihat lu mah kayak yang di lep-lep. Di lep-lep. Enggak. Lep-lep yang masukin keranjang kuning. Tetenya Max. Masa tete tidak ada? Lu tahu lagu ini enggak? Zaman sekarang. Aduh eneng, bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti nggak mau. Jual mahal dikit kan bisa, effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Hey, statue, statue. Bang, aduh, Bang, misi dulu Bang, numpang lewat Bang. Nah, telah kehilangan sebuah termos satu di atas panggung. Tolong dibawa ke atas Bang, kalau ada yang nemuin. Sama air. Sama kopinya enggak? Termos diambil sama tukang teh Solo kali. Sampai kehilangan. Enak lu ya nyanyi goyang-goyang di situ. Lah, namanya stecu kita ya. Oh, sekarang mah zaman kotok. TikTok. Kotok. Matanya kali kotok. Coba gua lihat goyangan lu bagaimana tadi. Stecu, stecu, stelan cuek ke baru mau. Kan gue lihat mah lonceng doang yang gue. Bisa lu ya. Sekarang udah berani lu ya sama majikan lu ya. Begitu. Gak mau tanggung jawab sama kerjaan lo ya. Tugas lu di sini pembantu. Lu di sini nih, tuh lihat lantai gua nih. Lu jangan salah nih ya. Gua kemarin beli keramik ini di Italia nih. Kotok kali matanya orang papan keramik. Ini mah bunyi nyonya. Tuh. Ntar kalau tukang gambang habis pindahin ke sono. Mata lu yang kotok ini gua kemarin beli di Italia ini. Iya. Ada nih. Apa sayang? Sumang. Kompres. Bisa lu ya sekarang ya nyaut-nyautin gua lu ya. Hah? Enggak nyonya. Saya mah tibang nyaut doang namanya ditanya. Berani ngebalik-balikin gua lu ya. Hah? Enggak nyonya. Kalau dibilangin jangan suka ketawa. Nangis. Mata tinggi. Apa lo? Hah? Berani lo sama gua lu ya? Hah? Macam-macam lo sama gua lu ya? Hah? Lu kenal nasi putih di rumah gua. Enak lu ya. Lu kenal kerupuk juga di rumah gua. Lah kalau nasi hitam mah ketan. Nagi kita. Nama lu siapa? Nagita. Yang gua tahu nama lu Rohman di rumah. Emang nama lu siapa? Oni. Yeah. Bukannya Saipul. Cengar-cengar kalau dibilangin. Cengir. Apa lu nyaut-nyautin lu? Benerin doang nyonya. Gua majikan lu, gua yang ngegaji lu. Hah? Bisa lu ya ngebalik-balikin gua lu ya. Lu kerja gua potong gaji lu. Potong kagak laku duit gua. Oh, berani lu ya? Lah nyonya kalau keluar siapa yang bukain gerbang kalau bukan saya? Lu kan kerja di rumah gua. Hah? Kerja. Kagak sih, dorong-dorong gerbang doang. Apa lu? Lu berani nunjuk-nunjuk siapa lu? Suami gua lagi bobo. Ntar kalau dia kebangunan, itu yang bangun dari kasur kebangunan. Mati suri. Gua orang kaya, apa kata bacot gua? Orang kaya sih pelit banget. Ih, najis. Kan ketuker gua. Nih, lu kenal baju bagus di rumah gua. Kenal beginian juga di rumah gua lu. Hah? Waduh. Neng jangan ngongkrong, mau orangnya mah pakai celana anjing. Legging. Tadi Neng digituin. Istriku tercinta, kau ditelanjangi dengan juraganmu. Masya Allah. Gua mau muluk lo bego. Coba sini lo, Ini apaan? Itu beli di Lazada, di cancel sama kulirnya, pindah ke Shopee, di cancel juga. Kata dia malas nganterin ke rumah orang gila. Kenapa Mama? Masa papa dibilangin pelit no sama banci? Dipakai di mama. Sama yang mana? No yang manusia jadi-jadian. Saiful. Siapa namanya? Rohman. Rohman. Ini emang siapa nama lu? Si Jenat. Emang nama gue siapa sih? Nah kita. Kalau setiap Selasa sama Kamis berjanji. Mil kita. Kita. Habis siapa? Nggak usah pakai ngomong-ngomongin majikan. Saya emang nggak ngomongin majikan. Katanya kata dia ini majikan tolol. Lu kerja bertahun-tahun di rumah tangga gua. Sebenarnya mah lu berdua gua udah nggak anggap sebagai pembantu. Oh, jadi anak. Anak kandung. Bukan. Saudara. Bukan. Ah, habis. Bujang. Ah, setan sama sial. Masa iya majikan di sial-sialin. Anak gua coba lihat no. Anak gua tuh yang perawan. Emang Boleh saya gendong? Oh, Boleh lu gendong. anak gua kesayangan. Emang anak gua mah kecil imut. Gendong ya, gendong. Tidak gendong. Iya, Anak kita udah gede. emang Ya, siapa tahu ntar udah gede. orang mabuk ajarin. Silakan. Udah begini mah kagak sanggup ya gendong. Mau pakai dongdang kayak kurir Shopee. Tadi siapa yang mau gendong saya, Nyak? Mau gendong. Gendong depan. Eh, ini anak kesayangan gua gendong, gendong. Ini anak boleh muja, anak kepengenan gua. Bukannya nggak bisa, bukan nggak pernah dibedong. Coba gua lihat. Abisan bagaimana mau dibedong kainnya kagak Ini cukup. anak juragan. Ini anak Iya. kesayangan ini. Pundak semua ini. Kira beronjong sayuran. Onik. Ini siapa sih nama lu sebenarnya? Nagita. Desi Ratnasari titi benih embut-embutan. Waduh. Panjang namanya. Sekarang begini, Iya. yang namanya lu bertugas sebagai pembantu di rumah tangga gua. Lu tahu sendiri, gua punya karyawan bukan cuma lu berdua. Iya juragan. Ada centeng, ada mandor. Omong punya omong, dia dulu berjanji sama gua cuti 2 bulan lamanya, tapi sampai detik ini belum sampai. Tungguin aja juragan. Iya, coba tungguin, mata gua hijau kuning nungguin Kita kalau keamanan. datang, kita bangunin. Iya, saya sama ibu sama anak saya tunggu di dalam ya. Istirahat dulu Iya. ya. Anak kembung udah ada. Oh, Panjang. oh panjang. Waalaikumsalam. Waduh. Teng. Ya. Dor. Wah, anak gua. Iya. Anak kita Lu mah boleh nyosor mulu. beringas orangnya mah. Dia mah emang hobi diperkosa. Baru ini perkosa hobi. Gimana juragan? Teng, Iya. kedatangan lu ke rumah tangga gua udah pasti gua mengetahuinya. Cuman maksud dan tujuan lu kenapa lu sampai detik ini baru sampai ke rumah tangga gua sedangkan lu izin cuma 2 minggu lamanya. Jadi begini. Liburnya gua 2 minggu kan lu tahu. Ya, Gua punya bini gua kan banyak bini gua. betul. Jadi gua ngurusin bini gua. Oh, jadi ngurusin bini. Iya, begitu. Sekarang begini, Teng. Iya. Bukan gua kurang sopan, bukan gua kurang senonoh sama lu. Maksud juragan gimana? Kalau gua seduin lu kopi di rumah tangga gua, perabotan pun bumbu-bumbu udah pada habis. Terus lantas semuanya gimana juragan? Apa sih? Emang masih ada sisa kopi? Masih Ini ada? sih. Coba minum, kasih minum. Ini si Rais nih. Kagak. Minum Rais lu. Lu mana mau banget. Minum, Dor. Sawan gua jadinya begini ngeliatnya. Sekarang begini, Teng. Gimana? Lu anter gua ke pasar, kita belanja keperluan rumah tangga dan juga belanja nih keperluan anak gua buat sekolah. Kapan hari juragan kita ke Sekarang nih pembantu mana tadi 2 biji? Kalau jangan ngaso lagi. No, ambil duit. Ke pasar. Ambil Ya, duitnya, juragan, Mama. Siap. Ya. Duitnya ambil. Ada tasnya. KJP orang kaya dapat KJP, malu-maluin aja. Ayo pakai KJP. Ambil uang yang di gerobok. Ambil tasnya. Ambil. Ada no di dalam kempek lagi. Main di kota nih. Sial, kempek-kempek. Jadi begitu. Iya. Jadi lantaran pokok-pokok makanan pada habis. Saking nunggu lu kelamaan. Begitu. Ini si nggak datang. Gue tunggu-tunggu di rumah tangga gue nggak datang si Rais nih. Makanya nih hari gue datang. Begitu. Tengok punya juragan. Nikita. Mana si Nagita? Mana ini? Udah. Teng. Iya. Iring gue punya perjalanan kita ke pasar. Baik nih hari, saya iringin juragan. Ayo Neng. Baik, ini hari saya iringin punya juragan. Yang pertama, Bang Barong. Alikum ali diguna. Alikum ali diguna. Siri di gunung, jatuh di tanah. Nah, Capek. Emang dasarnya kita rumah di perkotaan jauh. Gitu. Jadi ke moolnya jauh, ke mool. Nih. Udah deket ke mall Taman Anggrek ya? Sekarang udah nyampe. Oh, udah di parkirannya ini. Iya tuh asal ada gedung yang ting terelep juga dia. Iya, sekarang begini centeng antara mandor. Emang dari rumah kita keadaan belum ngopi. Ya. Sekarang begini, Teng. Mau masalah ngopi kita tahan dulu. Centeng antara mandor justru saya butuhkan dalam berbelanja. Ayo iring saya berbelanja. Bang. Ya. Saya ingin bertanya kepada abang. Boleh. Maaf punya maaf, saya sedang berjalan. Kenapa abang jegat saya punya perjalanan? Oh, lu tadi tanya kepada gua ngapa lu lagi jalan gua pegat. Betul. Lu tahu di sini kawasan punya gua. Oh, jadi ini kawasan abang. Betul. Bang, saya beserta keluarga saya dan juga bujang para karyawan saya numpang lewat, saya pengen berbelanja. Lewat boleh, gua nggak larang. Ya. Tapi ada syarat. Syaratnya apa itu, Apa, Bang, Bang? syaratnya? Apa yang lu bawa, lu tinggal. Kalau apa yang saya bawa termasuk harta benda saya kasih ke abang, terus saya buat berbelanja ini pakai apa? Gua nggak tahu urusan lu belanja. Yang penting setiap orang yang lewat sini, dia bawa barang, tinggalin barang di sini. Teng, kayaknya kurang aman kalau kita terus. Sekarang urusan lu dah. Ya, lu yang ngatur. Ya. Ya. Bung di sini siapa? Lu nggak perlu tahu siapa gua di sini. Hah? Saya sama juragan saya liwat. Hah? Abang alang-alangin juragan Hei. saya. Udah urusan saya. Hei anak muda. Dengan niari lu serahin harta juragan lu. Hartanya kita bagi dua. Mohon maaf bang. Agak gampang gua serahin harta juragan gua. Oh jadi niari lu boker? Selai rambut juragan gua jatuh. Tetep bakal gua aman. Oh begitu. Hei anak muda. Sebelum malaikat nyabut nyawa. Apa lu malaikat apa? Malaikat yang pencabut nyawanya. Oh, malaikat. Nih gua orangnya. Hei. Di gunung jatuh di tanah. Itu dia kagak kena kagak uyek-uyek itu dia. Nih yang kecil siapa nih yang kecil nih? Iya. Ait. Masih muda dipakai sama majikan lu. Setelah udah tua, bakal ditendang begitu juga. Anakku Mas Nama Rohaya, sayang disayang anaklah bajing banting dirinya. Anakku Mas Nama Rohaya, sayang disayang anaklah bajing banting dirinya. Sudah dilepas di tangan saya, sudah lepas di tangan saya, masinglah masing bawa dirinya. Saya kira main kainan, saya kira main kainan, yang saya kira cuma mainan. Sedang sore mentari turun, sayang disayang anaklah angon menggiring puyeng. Sedanglah sore mentari turun, sayang disayang anaklah angon menggiring tuyang. Sedanglah sore rasa di ayun, sedang sore rasa di ayun, sedang bercinta diambil orang. Sedanglah sore rasa di ayun, sedang sore rasa di ayun, ditinggal pulang. Iya, awas, hati-hati. Hati-hati. Wayang Harapan Muda, penerus budaya Betawi. Ing kuring Jagat buana kabeh. Wayang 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 mana wayang mana. Wayang Lenong Harapan Muda, penerus Betawi, penerus budaya Betawi, kesenian Lenong Harapan Muda. Inilah dia Lenong Harapan Muda yang dipimpin oleh Bang Opik ini, penerus kesenian budaya Betawi, jangan sampai pudar. Teng, Untung ada Mang Jenteng ngebelain majikannya. Untung lu gua gak kasih kopi, Teng. Coba kalau gua suruh ngopi, bisa babak belur gua urusan. Untung ikut ke pasar, coba kalau nggak ikut madu bisa habis Begini ini. juragan bu juragan, bu tadi juga saya udah ambruk juga. Berhubung gue masih penasaran, akhirnya gue lawan juga tuh. Sekarang begini, Teng, antara mandor. Iya. Kalau kita terusin rasanya kurang nyaman. Maksud juragan gimana? Karena kalau kita tetap lanjutin, kita belanja kayaknya bakal banyak musibah di depan. Mendingan kita urung aja. Kita urungin niat kita pulang ke rumah. Mendingan kita balik pulang Kita aja dah. balik pulang aja ke Baik rumah. bu juragan. Ya. Juragan. Ayo jalan. Yuk. Atau sengaja dia masuk. Masa kita keluar dia mau berbalik lagi. Waduh, ini anak nih, bener-bener nih anak. Kagak. Hari ini mah gua kagak capek dah, mending dah. Cuma nih sorenya nggak capek, ntar paginya gua dikocok rasanya nih. Soalnya ini kelas beratnya belum pada turun nih. Aduh. Ini pagi mana lu? Lu gua ajak ngomong aneh aja. Aturan mah wakil kabur lu nyerobot. Bukan kagak polonya, kagak ada tunggirnya nih anak nih. Waduh, malu nih. Ah. Iya malu sama Haji Pitung kalau caranya begini nih. Eh, setan, lu jangan mampunya ngedorong orang lu. Buset, ntar gua berpanggung-panggung kagak keplinder, hari ini keplinder lagi. Mari lu. Nih gua bingung sama dia lagi nih, apa pengen nikah lagi kali ngelamun melulu. Siapa? Lu. Bisa rajin amat lu. Udah ngerampok, udah masang panggung. Iya begitu ngeliat dari rumah, waduh panggung mantep amat ini. Nih, ini kan kita lagi naas nih. Laksana lacur, kita lagi lacur. Laksana lagi kedampar, kita kedampar nih. Nih, karena kita walaupun berlima, ini salah satu lagi nasib kita ketimpa nasib jelek. Bang, kalau saya perhatiin, setiap kita bertindak ngerampok di mana kita nggak pernah berhasil. Iya betul. Hah? Karena Bang, apa? Bang. Iya. Oh, Bang Haji Catur. Ada temen Bang, gua kan Bang Haji Catur. Mana Pak Haji Catur? Waduh. Atau Bang Pitung Polda. Dulu Pak Haji sebutannya. Catur yang waktu di Joglo gope nih dia. Gope. Nah, mungkin sejuta Iya. kali, sejuta kali. Weh, orang tua kita. Assalamualaikum Pak Haji. Alhamdulillah. Tuh. Nih rasanya undian. Doang. Udah. Bau-baunya sih duit Ya, itu makasih. bau-baunya. Lah, udahlah gua mau udah-udahan lah. Atuh masa mau nyium duit doang. Atau sial jasa aja. Ya, pengen tahu di begal mati lu bebeneran lu. Hari ini begal pengen tahu. Kalau biasanya mati bobohongan, ini begal pengen tahu apa di polo apa di sini lu. Warang gua ngeliat Polda Metro Jaya. Waduh, ini gua ngerampoknya apa gimana? Bukannya kan begini Bang. Walaupun nih Bang Pitung nih orang Polda Metro Jaya, tapi dia sama kesenian Betawi kagak ini. Untung waktu di Joglo gua kagak seksa. Kalau gua seksa, gua dua raka gua. Mati di jor. Rasanya begitu gua tembak, drep, gua menembak bobohongan, dia mau bebeneran dia mah. Bukannya waktu di Joglo, Ya, gua kagak Pak Haji. main. Kagak. Ada Bang Haji. Ada apa, Pak Haji? Enggak dia. Kangen ya? Bang Haji Pitung lagi mikirin. Iya. Mikirin tenda siapa yang mau bayar. Kagak, orang berlima. Kalau lu mau mending deket nih. Kalau gua mah berdua jauh. Apalagi gua dari Teluk Naga. Oh, Teluk Naga. Ya. Ya udah. Nih begini dah. Gimana? Sekarang begini apa? Gua males kalau kagak cium tangan. Gua kalau orang cium tangan baru gua bagi duit. Salim dulu, salim. Pimpinan salim cium tangan bolak-balik. Waduh. Kalau tahu begitu mah saya cium tangannya 10 kali. Atau mending aja gope. Dapatnya 10 berarti. Pak Haji, atas bantuan terima kasih ya. Semoga Pak Haji Pitung dikasih milik rejeki yang berlimpah. Amin. Supaya panjang umur. Amin. Sehat badan. Amin. Supaya naik pangkat. Amin. Yang penting Pak Haji naik pangkat nih, dia naik ke kuburan pada nih. Nih, soalnya lu mah nggak pantas jadi pangkat lu mah. Kalau lu jadi polisi rasanya ngemadu melulu. Coba. Nih lu muka demek lu. Wah, demek. Iya. Sekian kita. Ah, Begini Bang. kenapa? Sebelum saya jadi wakil pimpinan Abang. Iya. Dulu ada kan Abang punya wakil pimpinan? Gua punya wakil pimpinan dulu. Ya, gua punya wakil pimpinan namanya Ramdhani. Ramdhani. Iya. Yang saya dengar kan Ramdhani itu udah turun ke masyarakat. Iya, betul. Emang dulu saya sebagai anak buahnya Ramdhani. Iya. Setiap dia yang mimpin gak pernah nggak hasil. Benar. Nah, setelah dia mengkuasai gerombolan kita, Heeh. dia mau duduk menjadi orang yang benar. Iya. Di mana simpang tiga kita ngebegal atau ngerampok nggak pernah. Bener. Apalagi sama si Cemong. Heeh, ini begini aja ya, gua kasih tahu sama lo. Sekarang kita jangan putus asa. Walaupun Ramdhani udah balik ke masyarakat, udah jadi kepercayaan orang. Ada apa Pak Haji? Diam. Salim. Jagoan bego. Cium tangan mau, gocap doang. Rampok mau gede. Nih. Woi, sini, lu kalau jagoan mah. Gimana? Gua punya tender nih. Tender, ya gimana? Maunya gimana? Ini, lu rampok. Iya. Kalau lu berani. Berani. Orangnya agak-agak gagap. Agak-agak gagap. Agak-agak gagap. Kalau ngomong aja. Oh begitu. Wes, zet, zet. Lu rampok, lu selengkap, lu ikat. Iya, jangan. Ntar baik yang nyariin. Ikat, bikinin kopi dia. Tapi lu berani nggak nih? Berani nggak? Kecil. Bentar, kita panggil. Mana dari dia? Mana Ajis Gagap? Ajis Gagap. Nih, lu kalau bisa nih. Mana tadi duit gue mana? Duit gue mana tadi? Coba tadi ada gocap tadi. Tadi duit gue mana? Gocap itu tadi. Udah dikasih kan? Iya. Nih. Remehin tuh lah tuh, Bang Haji tuh. Nih lu bisa. Haji sini, lu seksa nih. Lurus, dia ngomong kagak. Nih duit lu ambil nih. Kalau dia ambil duitnya nih, ya. Lu tungguin dah bentar lagi lewat, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana dia orangnya yang mau kita iket? Gua mah jangan lagi aja gagap, kepiting gue iket gua mah. Oh, kepiting. Kepiting, daerah Tanjung Pasir siapa yang iketin kepiting? Mana dia orangnya? Ini kalau Haji saya aja ngomong lancar, duit yang tadi Bang Haji taruh, saya ambil ya. Bisa dipegang. Nggak jadi. Duitnya mana? Duitnya mana duitnya? Duitnya mana? Hei, mana Ajisnya? Buku-buku. Ajisnya mana Ajis? Ajis, mana Ajis? Dua, panggil. Liatin nih, ini hari duitnya Bang Haji Pitung. Pimpinan kita ngeruk. Pimpinan sih manggil sih ya. PA, kan ada anak gua. Lu kan wakil pimpinan. Ya, Haji gimana kita akalnya biar dapet duit? Buset. Masa kita kalah udah akalin. Nih. Ya elah, lu si kasar. Masuk lagi ke dalam dah tuh. Balik. Ampun dah gua. Buset, Pak Haji Pitung orang begini bakal ke kudang. Nih. Bang Ajis, gimana kabar Bang Ajis? Apa kabar? Wah. Tadi kan kita udah ngobrol. Kita akalin kita Bang Haji Pitung nih. Kita bagi dua sama abang. Abang pura-pura lancar. Hah? Pura-pura lancar sama abang. Lancar. Ya ngomongnya lancar. Ya kayak itu nggak. Kalau gua ngomong lancar, lu dapat duit. Iya. Saya dapat duit, kita bagi dua. Lu, lah gua nggak dibayar. Nah, ini hari gua dibayarin. Ya, bukan nggak dibayar. Kan Bang Haji bilang nih, Bang Haji nih, kalau lu bisa ajak ngomong Haji gagap, ngomongnya lancar, duit yang ada di kantong gue buat lu. Nah, lah tadi juga Bang Haji ngomong, kalau abang lancar, saya nggak bayar. Kan Pak Haji Pitung ngomong, apabila si Ajis lu panggil ke sini, ditanya sama lu jawabnya bener, kagak gayung, gitu. Berarti saya dapat duit. Kalau dapat sekarang gua tanya sama lo. Iya terus? Kalau gua lancar, lu dibagi berapa duit? Juta. Gope. Hah? Gope. Gope. Ah, gua mah 10 juta. Dah. Ah. Lagi lu mah nggak Nggak usah mikirin duit. Iya. Bang Haji mah orangnya baik. Bener Bang Haji orang baik. Gua kalau ketemu dia nih, Assalamualaikum Bang Haji. Haji sini kasih 10 juta. Tuh, Bang, mana Bang Haji? Ngomongnya lancar tuh Bang Haji. Buset, lancar Itu baru ketemu sekali doang. Ketemu lagi yang kedua kali. Wah, ada Bang Haji. Oh. Bang Haji, Haji sini kasih lagi 20 juta. Mati bisa. Tadi gua ketemu di situ. Kasih. Wah, ada Bang Haji. Bang Haji, Haji sini mana uang gua yang 30 juta? Tagih. Tagih. Satu dia nitip sama gua. Cuma naruh doang. Iya. Ini gua ngomong-ngomong juga. Ini gua datang kemari. Iya. Sebetulnya lagi nyari tukang bakso. Tukang bakso? Iya. Waktu di pangkalan makan bakso nyasar Bang Haji. Ini mah bini gua lagi nyidam. Ya, terus? Udah 4 hari gua kagak pulang. Emang kenapa? Bini gua nyidam, kepengen makan bakso yang didorong. Bakso didorong? Ya tukang bakso. Lagi. Nyari tukang bakso yang didorong. Bang Haji. Hah? Ini ceritanya ini Bang Haji ngidam nih. Iya. Minta cari bakso yang didorong. Iya. Mana ada bilang ngidamnya aja orang gila. Hah? Bukan cari bakso yang didorong. Iya benar. Kagak ada. Gue lagi nyari tukang bakso. Iya. Yang didorong. Udah 4 hari gue kagak pulang. Ini saya mau nanya, yang didorong gerobaknya apa baksonya? Orangnya. Orangnya didorong. Iya, tukang bakso yang didorong kagak ketemu. Mukanya gua kata lu kalau ngomong sama orang begitu pakai EQ. Kenapa? Dibilang bininya ngidam. Iya. Nah, mau ngidam makan bakso yang didorong. Bukan tukang baksonya, orangnya yang didorong. Oh, rupanya nih. Nih, gue bilangin, lu diam aja, biarin dia ribut. Bukan lu. Ada tukang bakso. Iya. Begitu dipanggil, didorong. Ada tukang bakso didorong. Atau gerobaknya. Sebentar. Gue mau tanya sama lo. Muka lu mana? Jarin, asal saya dikatain kelewat, saya laporin sama Maisar Asyik. Kalau sini Bang. Tuh, lu dipanggil tuh. Gua dikatain muka mana? Gua ditanyain muka gua mana, bukannya marah tertawa. Ini hari kemarin ada Bang Haji. Gua mau pipis tahu mulu. Alah, lu mendasaran kelep lu dedol. Alah. Kenapa lu? Abang kemana aja? Udah lama Bang, nggak ketemu sama abang. Enggak, abang kemana aja? Ada saya. Enggak, itu gigi kemana aja? Emang enak. Lu tadi lu, sekarang gua. Ya kalau gua mau muka gampang, gua operasi plastik. Ah. Weh, kalau gua gigi banyak, ada lagunya Oma Irama. Kenapa? Pasang gigi palsu. Ya kalau tukang giginya ada, kalau tukang giginya mati. Ayo, ya. Mong, lu Hah? sama gua temen, Kalau tukang giginya mati. Siapa? Mesti lu manggil gua mong-mong apa lu? Nih dia giginya habis. Dia mau masang gigi palsu. Ya siapa? Nih teman saya. Enggak, siapa yang nanya? Aduh. Muka lu mana? Ini. Kagak ada sih. Yeah. Bang Haji sudah lama gak ketemu di panggung tempat Mekar Jaya. Asal ketemu sama gue, well, gimana kabar lu? Asal main yang masih ini nih anak gaper nih. Didikin. Ampun dah gue sampai kekencing gue. Ini ngomong-ngomong ke muka lu mana muka lu? Hah? Ke pangkalan lagi kapan truk nada? Udah, gampang. Gampang. Iya waktu ini, anak saya wisudaan kan Aji yang ngadirin. Yang tadi kita bicarain yang masalah Bang Haji Pitung nih. Kalau lu bisa diskon ngomongnya lancar. Udah, tante tenang aja. Tadi Bang Haji gua waktu di bawah dia ngomong sama gua. Ngomong gimana? Bilangin tuh sama centeng-centeng. Ntar pulang gua kasih. Oh, kasih duit. Tuh. Dia aja jelek paham. Kadang-kadang Orang mah bilang aja Bang Haji paham. Masa orang jelek melulu? Kapan bagusnya saya? Bukan lu kadang-kadang. Sebentar, Ya. gua minta foto dulu ah. Oh ya jadi. Motonya lagi begini. Ya bagaimana aja lah. Ya apalagi lagi begini. Ya. Nah, mantap. Apa lihat? Atuh Sampai lagi nih satu lagi. Ya, ribet Aduh. amat. Nih, Hah? gua minta foto situ emang buat apaan? Habis bakal apa? Gua mau kasih tahu cucu gua. Nih, Tong, kalau malas belajar, nih mukanya begini. Kenapa gua ketemu sama dia nggak ada bagusnya ya? Buset. Bang, Kadang-kadang mau dibohongin. Ya terus, Kita foto tanya buat apaan Bang Haji? gua mah yang penting mah duit, pan duit. Bang, abang kerja di bengkel ya? Wah, ini gua rasanya kegebloknya kere kanan nih. Ini habis ngikut lomba cokok kali ya? Orang kalau manjat pinang kan pakai badan, ini mukanya disosodin. Kenapa? Nah ini dia abang dengan di oli. Oh begitu. Udah mendingan gua uruk aja dah uruk rame-ramein dah. Yang ini ngejelekin, yang ini ngejelekin, lu juga ngejelekin. Lah, siapa yang jelekin? Emang situ ganteng. Kalau ngomong jangan terlalu jujur. Nih, ah. Tadi nanya muka mana? Lu jangan suka ngejelek-jelekin. Emang siapa yang ngejelekin? Ah, emang udah jelek sendiri kata. Girang. Lah kagak, lah bayaran lu 150.000, kagak pada sakit. Oh. Nah, tahu aja itu bayaran panjak Leno. Nih. Panjak Cempaka Mekar Jaya tahu. Nih begini nih. Besok Nusa kan enak dia. Apabila ada undangan sama Bapak Haji Yanto, enak kan udah kenal begini mah. Di sini saya punya kenalan yang mukanya cemong. Iya kan? Ya waktu di sekolah itu kan Pak Bang Ajis yang dateng. Iya. Iya tuh. Tuh. Sebentar, Foto sebentar. lagi nih, foto lagi nih. Ah, alhamdulillah. Dia, Oh, transferan. Apa? Teman saya, sahabat saya. Transfer. Tadi baru WA. Kenapa? Siapa? Tanya. Ah. Ajis lagi di mana? Ah. Saya lagi di rumah saudara di Kemanggisan. Benar. Terus? Si Andri. Andre Taulani. Ini buat tuan rumah, saya cuma kasih tahu doang. Andri dari inian dari Cengkareng. Iya. Dia ngirim salam. Heeh. Beliau lagi jalan. Oh, ngasih salam ke tuan rumah. Iya. Iya, Bang Haji Catur sama Bang Kukung. Iya. Lagi jalan deh ke sini. Jalan ke rumahnya. Jadi nggak usah ditungguin. Andre WA. Iya. Katanya lagi di jalan. Iya. Kirim salam ke yang hajat, Hajat. Bang Haji Catur. Iya. Bang Andre lagi mau ke sini. Ke rumahnya pulang. Ya, Bang, abang juga kagak paham. Lagi gua yang bego, lu aja dibego. Gua kirain rambutnya kuning di sini pinter kali ya. Enggak, nih, gua mau nanya nih. Lah pinteran gua lah. Saya mau nanya nih, Bang. Ya, Bang Ajis nih. Lu udah tahu bingung bukannya pulang. Udah bingung nah, pakai ngomong. Bukan mana pala mana rambut. Ya itu lain pala sama rambut mah. Tanya dah, tanya. Bang Haji, emang pala sama rambut mana? Mana? Nah. Sini sini, gua tanya. Makanya kalau punya mata yang bener. Tuh. Lah matanya buram sih. Cuci pakai coklat. Nih sekarang saya tes kalau mata situ bener bagus. Nah, tes. Ada berapa? Tuh. Berapa? Aduh, kagak kelihatan. Aduh, mata 5. Ada berapa? Aduh, bingung. Lah harus tahu. Berapa? 5. 3. Bang. Nih, matanya nih. Berapa? 2. Tuh, betul dia. Normal gua. Bukannya normal, boleh kolingan itu. Mana ada Kolingan dari kolingan? mana? Lah gimana aja orang menyari duit. Jis. Ini gua tanya, lu katanya pinter. Li, kata gua sih Li, kita doang kali nyari duit, dia kan nyari duit. Lah ini mah ponakan gua yang nikah. Oh ini, Iya. Yes. Dengar gak? Dengar. Gue yang manggil lu. Hah? Gue yang manggil, lu denger kagak? Ini yang mana sih? Lu ngakunya pinter. Wah pinter dong. Coba gua tanya. Panjangan mana buntut tikus sama buntut kebo? Panjangan mana? Buntut tikus sama buntut kebo. Ini yang ditanya saya apa situ? Lu nanya siapa? Lu. Hah? Lu. Lu. Lah gua mah kagak. Ya. Jis, panjangan mana buntut kebo sama buntut tikus? Dia nanya siapa? Ini. Ini apa gua? Ini bagaimana nih? Lah, tolongin apa? Hah? Ini. Atuh ini orang kenapa nggak yang pada bener amat ini? Gue lagi emosi. Ini perasaan yang bener ini. Buka kain keserimpet. Ini kain gue gimana ini? Ya. Tolongin, tolongin. Gimana? Ya. Nah, ini dia tahu nih, monyong. Nah. Ya. Gua orang emosi. Emosi si emosi. Oh iya, makasih Bang. Tuh, coba Jis. Panjangan mana buntut tikus sama buntut kebo? Bola. Ah, lu salah. Lu artis doang, masa buntut doang lu kagak tahu? Panjangan mana buntut tikus sama buntut kebo? Ya kebo. Eh, salah. Salah. Salah dari mana? Buntut tikus lebih panjang daripada buntut kebo. Ah, tahu dari mana lo? Ini dari mana? Dari mana lo? Wah. Tidak tahu dari mana. Nih, lu lihat ya. Kebo kalau jalan, buntutnya nyampe ke tanah gak? Nah, kalau tikus jalan, buntutnya nyeret. Bener juga. Bener juga. Nah, ngakuin. Katanya pinter. Oh, lo mau main tebak-tebakan sama gua. Iya dong. Gimana cara ngelihat? Gimana cara ngelihat dia? Yang jelek aja lah. Gimana cara ngelihat dia? Ya. Iya. Abang namanya siapa sih? Yanto Boneng. Gimana caranya ngelihat Boneng sama Yanto? Hah? Namanya jadi satu. Yanto Boneng. Namanya jadi satu. Ya itu. Gimana caranya ngelihat Yanto Boneng jadi empat? Yanto Boneng jadi empat. Kalau lu emang cerdas. Hah? Gua kasih tebakan. Lu jangan nebak jadi kagak lucu. Iya, lu mau jadi empat. Lu nggak pakai jadi Naruto. Hah? Lah bagaimana caranya? Satu masih. Hah? Payah lah. Satu. Nih, kalau ngeliat dia jadi empat. Iya. Yeah. Tuh, empat. Masa lu? Lah coba lu giniin. Lah banyak lu. Iya, tangan gue yang empat. Ada yang jelek gak? Kita kasih tebakan. Bang Ajis, sini Bang. Saya mau tanya binatang apa? Pinjam golok. Bakal apa? Ini wajik. Waduh. Nih Bang, saya mau kasih tebakan ya. Kita kan di sini termasuknya warga Betawi ya. Saya mau nanya sama Bang Ajis. Binatang-binatang apa satu kali beranak banyak anaknya? Ya. Ya. Giliran dia ditanya. Mohon maaf ya. Saya gak ada waktu. Woi. Lu gampang nanya dia. Ya. Assalamualaikum. Oh, salam. Gimana Bang? Tadi jalan ke sini Bang? Alhamdulillah. Lancar. Gua lancar. Saya dari Bandung. Oh. Dari Bandung ke Jakarta. Saya baru tahu, saya lewat tol. Motor bisa lewat. Kok bisa? Iya. Motor Bang Ajis dari Bandung? Iya, saya baru tahu kalau motor sekarang itu bisa lewat tol. Wah, masa iya? Gak ada undang-undangnya, Bang. Ini orang benar. Gak ada undang-undangnya, Bang. Orang tadi saya lihat sih banyak banget atas bawah. Ya. Tadi kan gua suruh lu apa? Dia ngomong lancar kan? Bang, tadi dari Bandung ke Jakarta gimana Bang? Malam gini? Ya, alhamdulillah lancar sih. Lancar. Bayar lu. Bayar lu, gocap-gocap. Gocap-gocap lu. Gocap-gocap lu tadi gocap lu. Bayar lu. Mana cap lu pada? Bayar sama gua. Dia Bang ngomong lancar. Lu jangan gocokan doang, bayar dong. Lah, emang gua suruh apa tadi? Iya, kalau ngomong lancar, bayar gocap kalah dia. Lah, penonton tadi ngomong apa? Lancar. Lancar. Oh, enggak juga sih. Oh. Salah. Tadi Bang Haji kan dari Bandung ke Jakarta. Pakai supir tuh, tidur. Iya. Cepet sampai sini. Berarti itu apa namanya? Oh, lancar. Gocap. Gocap lagi lu. Gocap. Gocap, gocap, gopek. Ih, potong gocap, ih. Udah Bang, kita pulang Bang, bayar dulu ntar tambah lama tambah mahal Bang. Assalamualaikum. Iya, makin lama makin mahal dia. Udah, saya mau nyanyi dulu. Iya. Mau nyanyi. Ya. Udah rambut kayak sawah dimakan tikus. Bang, lagu Rhoma Irama. Jadi. Judulnya apa Bang judulnya? Kehilangan. Kehilangan. Bang Ajis. Bang Ajis. Ya. Jangan lagu kehilangan. Tetangga saya lagu kehilangan habis ayamnya, piring. Sedih amat. Rhoma Irama Bang. Kan Bang Artis sebagai artis sih kita panggil. Mau kemana? Bang, panggil. Inilah artis kita yang gak asing lagi. Oh, MC. Yuk, untuk warga Kemanggisan, alhamdulillah kita kedatangan artis ibu kota kita. Yuk, sama-sama kita sambit artis kita. Butuh. Woi. Ah? Gua cocokin dulu mulut gua sama alat musik. Nih rasanya gara-gara artis dipanggil lagi nyocokin alat musik. Tukang bakso pada pulang nih. Sabar, sabar. Jangan emosi. Yuk, tepuk tangan dong buat Bang Ajis Gagap. Belum. Sabar, sabar. Bang, stop Bang. Taruh Bang. Ente kapan nyanyinya? Lah gue mah lagi kalau udah ketemu baru gue nyanyi. Nih kapan nyanyinya nih? Abang tadi minta lagu. Iya. Abang mau nyanyi. Iya. Haji Rhoma Irama. Iya. Judulnya? Kehilangan. Kehilangan Bang, musik Bang, kehilangan Bang. Yuk. Kehilangan Bang. Rhoma Irama. Bang, taruh dulu Bang. Stop. Bang Haji Catur, kira-kira bunuh orang gagap dosa gak ya? Nyanyi. Kapan nyanyinya? Belum ketemu. Lama-lama juga kehilangan. Ini dia kehilangan lagu apa kehilangan dompet nih? Nih, kan Bang Ajis minta lagu kehilangan, lagu Haji Rhoma Irama. Iya. Musik udah berbunyi, nyanyinya kapan? Jangan nyeksa orang dong. Lah gua mah kagak nyeksa sih. Lah itu orang udah muji. Seharusnya mas itu bantuin nyari. Lah itu kan kata saya gini aja. Ya, udah ketemu belum? Belum. Lah ngapain suruh nyanyi? Oh. Ini dia mah kehilangan nggak? Pernah Kehilangan. kerja di Brimob dia. Ngelatih anjing. Lalu nemu duit kagak? Kagak. Emang hilangnya di mana? Ya, di mana ke saya nggak tahu berapa ke. Di. Bilang aja nyari saweran. Ini. Kehilangan apa enggak? Hilang enggak? Kalau ada yang ganggu sama Bang Ajis kasih tahu saya. Apa ada yang ngambil masalah duit? Hah? Kasih tahu saya dong. Ditanya ngebel. Sebentar. Ya. Halo sayang. Waduh. Ada apa? Istri. Iya, mantap. Ya, Ma. Jangan dimama lek-lek. Ya. Iya. Ya nanti ayah pulang jam 2-an lah ya. Terus? Ah, pintu gerbang gak usah dikunci. Emang kenapa? Makanan kucing taruh situ aja ntar ayah habisin. Waduh, nyeksa ini mah. Ya udah Baru ya. ketemu, mau kemana? Ah, masih panjang ini Iya. ceritanya. Mungkin Bang Ajis ngucapin dulu buat kedua mempelai Bang Ajis. Ya, ayo semua ngucapin. Ah. Sono. Ya, saya baru ngelihat. Kenapa? Bohlam. Saya pikir buah. Atau anak kecil. Kira terong kali. Ya, aja mau ngucapin selamat berbahagia untuk Iya. kedua mempelai. Buat Gali. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, Amin. mawaddah warahmah. Amin. Buat Usman dan Lila. Lu pengantin yang mana? Oh, itu yang minggu kemarin. Ini Gali. Gali sama Epri. Lu sembarangan loh. Kenapa? Pengantin lah dipanggil Gali. Emang kenapa? Emang dia mau gali apaan? Emang dia tukang. Namanya Gali. Iya tahu. Heeh. Buat Gali Heeh. dan Ratna. Iya, kita ah. Gali dan Ratna. Lah Gali sama siapa? Hah? Sama Ratna. Oh. Terserah lu udah bodo amat. Gali dan Ratna sinetron. Hah? Kayak bener aja ngomong sinetron. Iya Bang Ajis ya. Alhamdulillah Bang Ajis. Ya. Buat Cerita Gali dan lenongnya siapa? akan berlanjut lagi. Buat Iya. siapa? Gali dan Epri kita Ya, doain, kita doain. ya kan. Kita ucapin selamat menikmati buat Bang Gali. Ya. Pokoknya doa yang terbaik. Iya, amin. Ya, Semoga buat mendapat abang saya dan keturunan. juga Mpok, ya. Ah, ah. Selamat berbahagia buat semuanya. Amin. Jangan kemana-mana ya Ah. Bu. Saya nggak balik. Ya nanti kita balik lagi karena ceritanya masih panjang. Doain saya juga. Insya Allah saya dari sini saya langsung ke Lampung. Dari Lampung langsung ke Sumatera. Dari Sumatera langsung ke Nusa Tenggara Timur. Itu juga kalau ada yang Tepuk ngundang. tangan buat Bang Ajis. Kalau ada yang ngundang monyong. Lah kalau kagak masih di sini aja. Ini ngomong-ngomong ada undangan kagak ke Pulau Rambut? Sebentar. Kenapa? Dia makan apa sih? Allah ya. Ya, udah lanjut deh ya. Saya mau pergi dulu. Ya, makasih Bang Ajis. Biarin dia. Asal besok ke daerah Teluk Naga lagi ada undangan di sekolah Pak Haji Yanto di SMK. Asal dia naruh mobilnya di mana ke gue intip aja. Nih, ini Tapi begini nih. emang Kita Mana itu anak-anak? Woi, keluar woi. kedatangan tamu. Ah, alhamdulillah ya. Karena begini, waktu anak saya juga yusudaan, emang bintang tamunya di sekolah SMK dia. Ya, maka gini nih, sini pada kumpul, jangan pada ngelamun aja lu. Kumpul. Ayo. Iya, kumpul, kumpul, kumpul. Ayo. Nih, gue mau kasih tahu lu. Gimana, Ya. gimana? Karena kita merampok di tengah jalan, Ya. kagak berhasil. Karena salah satu kita bukan menyerah kalah. Kita lompat untuk buat menyelamatin diri kita semua. Kalau gua pikir-pikir, selama Ramdhani kagak ngikutin kita balik ke masyarakat, merampok kagak berhasil. Sekarang apa salahnya dalam dua orang gua perintah lu atau dia, lu tak apa sama dia. Datang ke rumah Ramdhani, suruh datang ke dalam bentengan. Begini bang. Iya. Emang kita jalan berempat. Kalau berdua aja abang tetap ditunggu di bentengan. Iya. Abang serahkan kepada saya. Saya atur anak-anak. Biar saya jalan cemong berempat. Iya semua. Nah. Gua turun. Percuma gua punya tuh termasuknya tukang pukul lo. Betul. Wakilnya. Ya. Sekarang apa salahnya lu berangkat ke rumah Ramdhani? Jadi ini hari saya berangkat ke rumah Ramdhani, perintahin disuruh ke sini sama abang. Suruh ke sini. Apabila dia kagak mau, ambil tindakan. Bunuh. Ya. Hey, Ya. kawan-kawan. Ayo. Begini. Ini perintah dari abang kita. Emang dulu Ramdhani itu wakil pimpinan kita. Setiap di mana kita merampok pasti berhasil. Begitu Bang Ramdhani keluar dari persatuan kita, apapun kita nggak berhasil. Berangkat. Ya. Iya. Iya. Baik, tunggu. Ya Allah. Saya lagi bunting, Bang. Saya bunting udah bulannya, Bu. Masya Allah. Mana laki saya nggak ada begaweannya. Begini amat ya saya punya nasib. Masya Allah. Tuh, Bu, saya buntingnya gede banget ya, Bu, ya. Udah bulannya ini, Bu. Atuh iya, ih jangan Bu, kesian anak saya ini. Kayaknya mah isinya ada 10 biji kali. Punya laki kagak ada begaweannya Bu, pegel saya punya laki. Tadinya mah jadi itu tuh jadi jagoan-jagoan yang kagak jelas tuh Bu. Jadi kalau bisa mah di sini ada duda saya tuh kayak tambah lah. Biarin saya lagi bunting juga, yang penting dia mau sama saya. Daripada saya begini, kan bunting mah banyak pengenannya ya Bu ya. Lah saya pengen makan yang asem-asem, malah disoloin ketek dia. Saya pengen makan yang empuk-empuk, diituin bantal sama dia. Ih, kalau di sini ada yang mau mama saya, nggak apa-apa lah, saya lagi bunting juga. Atau saya mau makan apa-apa susah Bu. Pengen makan nasi, nggak ada nasinya. Kagak gablek duit punya laki. Begini nasib jadi, aduh, Masya Allah. Laki saya tadinya juara, Bu. Punya laki kagak ada andalannya sekali. Tuh coba aja, Bu. Udah tahu bini lagi gede buntingnya ya. Diketok, Bang. Masya Allah. Atuh, Bang. Bukannya nggak pantas bagaimana, Bang? Saya lagi bunting udah bulannya. Atau abang kagak ada gaweannya. Saya mau makan apa susah, Bang. Bang, bukan, aduh, dah lu, Bang, Masya Allah, Bang. Udah, Bang. Ah! Bini kalau ngomongin laki gue bacok. Bu, laki saya begitu, Bu. Ini mah kisah nyata gua ini. Begitu, Bu, tuh laki saya tuh, Bu. Masya Allah. Bang. Lu seorang perempuan. Gak ada bisa melebihi laki-laki. Walaupun gua pengangguran. Gua seorang penyamun. Tapi lu suka kata-kata kasar. Tapi saya butuh makan, Bang. Saya butuh makan buat anak saya, Bang. Kenapa abang salah siksa saya, Bang? Apa abang gak kasihan sama saya, sama anak saya, Bang? Bang, saya butuh makan buat anak saya, Bang. Kalau laki. Walaupun gua pengangguran, gua punya harga diri, tau gak? Sedikit banyak gak gua kasih nafkah lo orang, ha? Saya tahu, Abang. Abang, ampun, Bang. Abang, sakit, Bang. Pulang ke rumah orang tua lo. Nggak, Bang. Biar bagaimanapun saya tetap bini Abang, Bang. Jangan siksa saya, Bang. Saya butuh kuda bulannya, Bang. Kalau begini. Ampun, Abang. Ampun, Bang. Apa rasanya? Saya juga butuh makan, Bang. Saya butuh vitamin buat anak saya, Bang. Jangan, Bang. Walau badannya Abang gak kasihan sama saya, sama anak saya, Bang. Yang ada di dalam kandungan anak abang juga, Bang. Bukan anak saya doang, Bang. Rasanya mati. Hei. Lu sadar. Gua memang bersalah. Gua gak bisa nafkahin lu sepenuhnya. Karena seorang rampok begal itu masa lalu buat gua. Tapi gua berusaha. Gua untuk sadar. Gua untuk insaf. Ha? Bang, kalau saya tahu nasib saya bakal kayak gini, Bang. Saya gak bakal kayak gini. Saya mau Bang hamil kayak gini, Bang. Saya gak berani kasih makan sama Abang. Ampun, Bang. Jatuh di kos. Abang gak kasihan. Abang gak kasihan sama anak kita, Bang. Saya butuh kuda bulannya kayak gini, Bang. Saya butuh kasih sayang Abang. Meskipun Abang gak punya apa-apa, Bang. Siapa bilang Setan lu bicara apapun. Lu selalu ngeluh. Kalau berharap lu jadi orang kaya. Kemewahan yang lu pengen. Kehidupan yang lu pengen. Kapan gua banyak duit. Mikir pakai otak. Pukul pakai dengkul. Bang, kasihan Bang sama anak kita, Bang. Abang gak kasihan sama anak kita, Bang. Istighfar, Bang. Biar bagaimana juga ini anak kita, Bang. Bang, ampun, Bang. Bang, kalau tahu saya bakal punya nasib kayak gini, Bang. Saya gak bakal mau bunting, Bang. Karena ini udah kemauan Abang. Abang pengen punya anak sama saya, Betul. Bang. Gua pengen punya anak. Bisa menggaris keturunan gua. Tapi lu ingat, lu menuntut. Menuntut. Apa gua bilang menuntut? Gua udah awal gua bilang, gua seorang penyamun, gua pengangguran. Tapi lu punya otak. Selalu mengeluh. Gua setiap gua pulang, apa lu siap nasi? Setiap tiba kau nasi nggak ada. Pikir pakai otak. Bang, kita rumah tangga 15 tahun, tapi ini kemauan Abang punya anak sama saya. Saya bukan gak punya otak, Bang. Bang, istighfar, Bang. Sayang sama anak kita, Bang. Lu pegang nih mic. Kalau lu ingat kata-kata gua, nurut apa kata gua, nerimain apa kata gua susah, gua senang, lu ikutin. Apabila gua senang, angkat dari rumah tangga gua. Bang, 15 tahun saya jalani di rumah tangga sama abang. Tapi ini balasan abang sama saya, Bang. 15 tahun saya kurang baik gimana sama abang. Apa yang abang mau udah saya jalanin, Bang. Iya, awas, hati-hati anak-anak. Iya, awas anak-anak. Iya, awas hati-hati. Mong, cemong. Buset, pala gua sampai benjol digetok sama gagang golok. Apaan? Lu kabur, Lu jelasin. Bang. Wah. Nggak beres nih. Bang. Bang. Japra, Bang. Ingat. Bang Ramdhani. Japra. Aduh. Kupra. Aduh. Aduh. Nih. Ini efek gara-gara kelamaan keluar ini nih. Bang Ramdhani. Japra. Kupra sama si Cemong. Ingat Abang. Ingat. Loh. Balik semuanya. Gua mau tanya sama lo. Kenapa lo datang ke rumah tangga gua? Tiba-tiba lo nerobot, mukul, apa maksudnya? Jawab. Maksud dan tujuan Japra Kupra beserta si Cemong datang ke rumah Abang. Abang masih kenalin sama kita? Abang masih kenal gak? Masih inget? Masih inget ternyata dia. Tapi gue ngomong jauh-jauh juga nih. Nah, tuh. Tujuan saya kemarin mau ngajak Abang gabung lagi. Gabung? Gua udah lama ninggalin dunia hitam. Gua udah gak mau merampok, kebegal, karena gua udah ke masyarakat. Mending lu balik deh pada. Jadi Abang kagak mau lagi. Iya. Abang mau jadi di masyarakat aja. Betul. Mau jadi orang baik. Iya. Bang, gak bisa, Bang. Apa maksudnya gak bisa lo? Itu hak gua. Mau apa lo? Apa lo? Namanya seorang penjahat sampai di mana seorang penjahat? Itu urusan gua. Mau diterima atau kagak itu gua punya urusan. Bang, Abang inget Bang Rojali? Kenapa? Ingat? Betul gua ingat. Sama Bang Boneng inget? Gua inget. Ingat siapa pimpinan kita? Itu pimpinan kita, Bang. Iya. Sekarang begini, Bang. Kenapa? Kita bertiga ditugasin datang ke rumah Abang. Maksud dan tujuan lo? Ngajak Abang balik. Andai kata gua nggak bisa, gua nggak mau. Andai kata Abang nggak mau, ini hari gua tinggalin rumah tangga lo. Gua panggil pimpinan. Silakan kalau lo. Buset. Udah PL ya. Bu. Iya, itu ada apa, Bang? Ataupun ini semua ulah Abang. Itu ada apa ada Abang tadi? Kawan Abang. Atuh iya, Bang, kudu kesian sama saya sama anak Abang. Udah mau lahiran lagi, Bang. Kita butuh duit juga. Kita belum punya persiapan apa-apa, Bang. Emang Abang gak kesian sama saya? Ya udah, Bang. Apa boleh buat, Bang? Kalau emang itu jalan yang baik buat Abang, kalau emang itu ada penghasilan buat kita juga, Bang, buat lahiran anak kita. Kan anak kita bentar lagi lahiran, Bang, buat butuh biaya. Saya lahiran gak butuh biaya kecil, Bang, biaya gede, Bang. Apalagi kita gak punya BPJS, Bang. Lah iya. Atuh kalau nungguin panenan yang di kebun mah, Bang, kapan? Takutnya anak kita udah lahiran, kita belum megang duit. Ya udah. Kali aja lah, udahlah. Gak apa-apa laki saya ngikut lagi. Yang penting mah punya biaya ya Bu ya. Oi. Coba lu keluar tuh, ada siapa tuh? Aduh. Hei. Gimana lu pada? Yang gua perintahin. Bagaimana? Begini Bang. Ya. Lu tanya nih. Ya. Kita mau kasih kabar baik dan kabar buruk. Buruknya? Kabar baik dulu. Kan pertanyaannya kabar baik dan Iya, udah nggak apa-apa. Kan buruknya bagaimana? Kabar baiknya kita udah datengin ke rumah Bang Ramdhani. Betul. Kita udah paranin. Ya. Bertiga nih. Kabar buruknya di Oga, Bang. Oh, jadi Ramdhani nggak mau ikut bergabung sama kita lagi. Udah gitu kita disiksa, Bang. Oh. Lantaran apa gua tanya lu nggak udah mau ikut bergabung? Ini dasaran pada PA semua nih. Lu pada Tibang Ramdhani satu lu nggak bisa atasin, goblok pada lu. Bang, kan Abang tahu sendiri. Ramdhani itu paling bengis di antara kita. Bengis gua kagak cari bengisnya. Yang penting rayu Ramdhani. Oh. Berarti nih lu ngomong ngada-ngada lu ya. Berarti lu pada bohong sama gua, termasuk lu dibohongin, Li. Ngada-ngada makan soek. Sini, pada sini. Sini. Sini lu pada. Lu ngomong Ramdhani nggak mau ikut bergabung sama gua. Hah? Tadi dia nggak mau, Bang. Ini banyak ada cemong tuh. Dasar lu. PA. Seharusnya lu diatur sama dia, jangan lu ngatur dia. Kenapa? Aduh. Oh. Lu, begini-gini kan nih abangan kita. Lu bego, lu pintar, dia yang didik. Dia yang didik, ya. Karena ini wakil pertama. Semenjak dia balik ke masyarakat dipercaya sama orang-orang kampung, ini si Gojali yang gua suruh. Nih, gini Ram. Boleh saya masuk, Bang? Masuk boleh. Silakan. Memang gua lagi tunggu-tunggu lu. Mapan abang punya anak buah. Kenapa? Semenjak saya tinggal, abang menambah anak buah yang begitu gagah, berani, dan tegas pada orang-orang. Betul. Termasuk dengan saya. Ini begini, Bang. Kenapa? Maaf sebelumnya. Iya, nggak apa-apa. Tawaran abang, teman masuk anak buah abang, saya terima. Emang dia ngomongnya apa sama lu? Saya untuk ngerampok, ngebegal, turut kata abang perintah. Iya, ini begini. Lu jangan gusar ya. Kenapa? Lagi enak di kampung, ketemu sama keluarga, kumpul sama keluarga, ini bukan gua ngeganggu lu, karena gua bukan menyiksa lu. Karena lu tahu sendiri, semenjak lu sama gua termasuk sama Gojali ngerampok nggak pernah gagal. Setelah lu balik ke masyarakat ini ngerampok gua gagal. Gagal terus? Iya, berarti kan ini salah satu nih nggak ada kemampuannya nih. Berapa orang bapak punya anak gua? Nih nggak ada kemampuannya nih si bego nih. Suruh baris semuanya, Bang. Nih si goblok nih pada. Suruh baris semuanya. Baris lu baris. Nih wakil gua, coba. Coba. Bego nih. Oh. Bego. Nih. Ini anak buah abang. Ini anak buah gua, termasuk anak buah lu. Iya. Tuh. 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 Nih baru wakil yang tegas nih. Ini gue percaya Ram sama lo. Berapa tahun dia ikut abang? Ya baru ketiga hari. Gopar berapa tahun? Emang dia aja pada goblok. Goblok. Ketawa lo. Nih, kenapa ketawa? Nih begini Ram. Nih sekarang gue mau tahu sama, gue mau kasih tahu sama lo. Sekarang apa salahnya? Kalau lu masih bela gue, kalau lu masih ngargain gue, sekarang apa salahnya? Tolong gue. Kita rampok orang kaya. Bang. Kenapa? Saya bisa nolong abang. Untuk membantu abang. Iya. Termasuk teman-teman saya. Betul. Rampok, kebegal. Cukup satu kali. Kenapa? Karena saya untuk bermasyarakat. Keadaan keluarga saya, istri saya sedang mengandung. Kenapa lu? Iya. Iya, nggak bedanya ya lu tahu sendiri di zaman sekarang ya. Ini begini Ram, mau sekali, mau setengah kali, mau 3 kali, 2 kali nggak jadi persoalan. Yang penting hari ini, detik ini tolongin gua. Siapa yang harus saya rampok? Yang kita rampok nggak mungkin orang susah, orang kaya dong. Orang kaya. Nih jangan ngarepin kecoa bunting babi ngepet pada nih. Berapa orang saya berangkat? Yang penting kalau berangkat, kalau kita bisa semua. Kalau gua percayain lu ajak anak gua semuanya. Gua tunggu di dalam benteng. 1 antara 2 dan 3 4. Ya, kalau gua ikut saya dalam komanda saya. Tapi ingat, pesan saya, tidak ada pembunuhan. Kecoa bunting, kemari lu. Balik semuanya. Gua mau ikut orang yang termasuk pimpinan gua. Iya. Tapi ingat, lu. Jangan ada pembunuhan. Kita perlu hartanya, bukan nyawanya. Nah, kalau seandainya dia ngelawan, Bang. Kalau dia ngelawan gimana? Itu urusan gua. Oh, urusan abang. Ini pesan gua. Oke. Lu. Ya. Jangan ada pembunuhan. Setelah merampok berhasil, jangan lupa uangnya lu bawa lagi ke dalam benteng. Itu utusan abang seperti itu, pasti saya bawa. Nih, baru anak buah gua nih, lu mau bego pada lu. Abang. Emang dasar Bang Boneng masuk ke dalam. Saya perintah dia orang. Ya. Gopar. Ya Bang. Lu. Ingat pesan gua. Gua mau ngebantu lu orang. Rampok, ngebegal. Ingat. Jangan ada pembunuhan. Lu apa kata Bang Ramdhani? Apabila dia bilang gak ada pembunuhan, jangan lu bunuh. Berangkat di Simpang 3, orang kaya di situ. Nanti gua jebol pintunya. 3 hari berangkat. Berangkat. Baik. Ini waktu. Ramdhani memang dulu seorang penyamun, begal, rampok, dia punya wewenang. Baik. Ini waktu demi keluarga. Istri mengandung, bulannya perlu biaya. 1 kali Ramdhani rampok berarti berharga buat keluarga saya. Baik, inti waktu tidak ada pembunuhan, rampok uang berarti berharga buat saya. Bang, pakai mic, Bang. Kawan-kawan. Ini jam 1 tengah malam. Ada keamanannya tuh nggak lu lihat? Iya, ada keamanan nggak? Coba lihat kiri kanan. Coba Lu lihat. Lu lihat. Gasir rumahnya. Gasir. Ayo. Ada nggak? Ada nggak? Ada nggak? Nggak ada. Jangan banyak bergerak. Ikutin taktik gua. Gasir. Ayo. Lu lihat. Kenapa? Ada keamanannya. Kaki. Gak peduli. Ayo masuk. Lihat belakang, belakang. Belakang lu ada. Belakang lu lihat belakang. Coba lihat. Ayo gasir. Keamanannya. Lu bilang gak ada keamanannya. Tolong. Ayo. Kepung semuanya. Sudut kiri kanan. Tidaklah sedih. Kalau sedang cinta, sedang cinta bertemu jarang. Mana juragan lo? Menghadap ke gua. Menghadap ke gua. Gua terpaksa tau nggak? Duduk. Dibandingin air, belum sedingin hatiku. Neng, mah, bangun. Duduk semuanya. Bangun, bangun. Duduk gua bilang. Ambil semua harta bendanya. Cepat. Bang. Duduk. Duduk gua bilang. Gua ngerampok nggak setengah-setengah. Semuanya gua habis keras. Aduh. Apa lo? Apa lo? Lo orang terkaya di sini? Jangan bang, itu pantat saya Semuanya jangan lu ambil. dirampok bang. Harta semua. Pandang muka gua dengan jelas. Lu rapor siapapun, nih Ramdhani, Raja Tega ngerampok ke begal urusan gua. Apa lu? Apa lu? Lu ngancem sama gua lu? Lu kayaknya ngancem sama gua lu. Apa lu? Kawan-kawan, semuanya lu ambil semua hartanya. Berangkat, tunggu simpang 3. Rojali, tunggu simpang 3. Ya. Bapak polisi. Cukup. Rojali, mau ngapa lu? Nunjukin gituan. Duduk. Gua bilang, lu lapor siapapun. Ramdhani, Raja Tega, rampok ke begal urusan gua. Selamat tinggal. Ya. Neng. Bangun sini. Aduh. Udah. Banda yang udah nggak ada mah udah jangan dipikirin. Atau bagaimana lagi itu duit semangga-mangganya. Iya. Aduh. Sial si Tompel. Mana besok setor yayasan. Iya, aduh, mana ngelempar beling depan biji mata gua. Berdarah ini sial. Aduh. Aji Pitung lagi minta cerita begini lagi sial. Aduh. Sekarang mah begini. Apa yang udah diambil sama itu orang, udah kita ikhlasin, kita ridoin. Iya, Bang. Masih banyak rezeki ke depannya. Ya. Ini awak udah pada anyep. Iya, awak masih anyep. Aw, ada kali nasi goreng ntar. Belum makan. Kadang mau begini. Oh, lu udah. Iya, lu udah. Lu setan lu. Yang apa? Ya udah tuh kita rapi-rapihin ini rumah udah pada berantakan begini. Ayo kita rapi-rapihin yuk. Kita istirahat, kita salin baju yuk. Pusing nih. Mana anak buah belum pernah nyampe lagi. Aduh. Aduh, bingung. Pusing. Nggak si Ramdhani, nggak si Gojali. Waduh. Siapa lo? Nih. Nih, baru anak buah gua, lu mah dasaran pada goblok lu mah. Tolol. Lu cuman gawenya mampunya bawa tas doang. Kemampuan lu mana? Kalau kagak, wakil gua turunin rampok di kampung. Nggak bakalan hasil kalau ngarepin lu. Jangan lagi duit yang banyak. Udah tenang. Kalau masalah golok tenang Ramdhani. Tenang, kalau golok patah udah jangan dipikirin. Jangan dipikirin. Ngapain mikirin golok lu? Gini Ram. Kemari. Ambil vokal di dalam. Lu apa kata dia? Jangan lagi ngambil mic. Kabel setrum pegang, kalau kata dia pegang, lu pegang. Pegang. Nggak apa-apa daripada lu hidup nyempitin bumi. Mendingan mati pada. Bang Boneng yang terhormat. Iya. Hasil semua rampokan udah saya serahkan. Gua percaya sama lu. Percaya dengan saya? Gua percaya. Sesuai dengan perjanjian, saya minta bagi hasil antara pihak Abang Boneng. Kenapa? Saya minta hasil. Ramdhani, nih sekarang kan begini. Kalau masalah perampokan, ya, masalah kalau lu kagak mau masalah makan hasil rampokan, lu tahu sendiri. Lu tadi ngomong sama gua. Kenapa? Masalah bini lu lagi hamil. Betul. Orang ngandung itu cukup biaya lo. Ya, itu sehari. Kalau lagi keadaan aman, tapi kalau umpamanya masuk ke rumah sakit biaya bukan sedikit biaya, ya, bukan begitu Jali? Ini begini Bang Bon. Kenapa? Tadi sudah katakan. Saya mau membantu keluar semuanya kawan-kawan termasuk Bang Bon. Terus? Satu kali saya rampok berarti saya untuk cukup. Saya mau turun, saya yang sesuai dengan saya mau bermasyarakat. Ya, nih begini Ramdhani. Sekarang kalau laksana kebo udah pulang ke kandang, Li, ya. Kalau lu umpamanya dalam, masuk ke dalam bentengan, kalau lu pulang ke masyarakat, ini lagi abis ngerampok, lu tahu sendiri. Jangan lagi manusia, tembok bisa bicara, lu tahu. Kita sesuai dengan perjanjian, Bang. Perjanjian Gojar. Gua sayang sama lu Ramdhani. Daripada lu ketangkep sama yang berwajib, mendingan lu diem dulu. Lu tahu sendiri, sekarang nih, lu tahu sendiri kan. Jangan lagi orang abis ngerampok, motor bodong di borgol, lu tahu. Itu peduli persetan buat saya. Saya sayang dengan keluarga saya sayang dengan istri saya. Saya udah katakan, setiap perampokan satu kali saya berbuat, berarti saya udah cukup membantu keluarga abang semuanya. Bang, kenapa? Bener, abang merampok cukup satu kali perjanjian kita. Ya. Apabila udah masuk bentengan, abang nggak mungkin balik lagi, Bang. Sedangkan abang masih butuh biaya banyak, Bang, rumah sakit. Betul. Rojali. Ya. Gua udah katakan, setiap perampokan satu kali gua ucapkan. Ya, betul. Jangan ada pembunuhan antara lawan dan kawan. Ya. Tapi ini lu ingkar janji. Berserta dengan Bang Boneng. Bang, bukan saya ingkar. Abang jangan salah paham dulu. Abang lagi butuh duit banyak buat lahiran. Betul. Seandainya saya bagi separuh, nggak mungkin Bang cukup di situ aja. Itu Bang. Urusan gua, mau separuh atau setengah, berarti gua udah minta jatah gua. Gua ngidupin keluarga gua. Begini Bang, boleh abang mau tinggalin perkampungan apa persatuan kita lagi, tapi saya minta jaga Bang Boneng. Kita buat rampok sekali lagi, baru tinggalin. Tidak bisa. Cukup satu kali gua berbuat. Bang. Kenapa? Abang udah masuk ke wilayah hitam, gak bakal putih lagi. Persetan lu punya bicara, persetan lu punya semuanya. Ini waktu, bukan orang lain cabut lu punyanya semuanya. Hei Ramdhani, bangsa. Lu bohongin gua. Hah? Lu bohongin gua semuanya. Ayo. Gua gak bohongin lu. Gua hargain lu. Semangat pimpinan gua. Lu Itu abang kenapa sampai ngos-ngosan begitu, Bang? Pan saya bilang nyari duit. Iya. Lah abang macul. Terus duitnya mana, Bang? Belum. Lah, kan anak kita dikit lagi. Anak kita dikit lagi modal, Bang. Iya dah. Mudah-mudahan laki saya dapat duitnya. Bang. Abang. Mana Bang duitnya Bang? Kenapa Bang? Duit bapak belum dibayar. Ya, apabila ibu melahirkan siang atau malam, ibu sabar. Ya, apabila anak kita perempuan beri nama Sulastri. Apabila laki-laki, ibu saya percayakan nama yang terbaik. Tapi bapak menitipkan ini kalung. Apabila beliau seorang laki-laki, berikan kalung ini. Bapak mau pamit. Tanyakan Pak kemana Bu? Saya sayang sama ibu. Saya sayang sama anak saya. Tapi apa daya? Ya, jaga diri ibu baik-baik dan anak kita. Pesan saya, apabila anak perempuan beri nama Sulastri. Apabila laki-laki ibunya beri nama. Saya berangkat ibu ya. Hati-hati ibu ya. Selamat tinggal bu. Abang, abang, abang gak kasihan sama anak kita bang. Abang, bang laki saya nggak ada bang. Kemana? Mana si Ramdhani? Hah? Di mana si Ramdhani? Katakan. JJ, kemana laki lo yang nama Ramdhani? Kagak tahu. Perut lu gendut kerjaan siapa? Oh, kemana Ramdhani? Yo! Cici. Lu sayang sama nyawa lu, serahin Ramdhani. Serahin Ramdhani di dampal tangan gua. Nggak tahu. Berarti laki sama bini sama ya. Kemana Ramdhani? Ramdhani yang gua cari nama Ramdhani. Kagak tahu. Kagak tahu. Lu ingat, semenjak laki lu lompat dari bentengan, ayo, ayo, Cici, akibat gara-gara lu nggak ngasih tahu laki lu, nih gue tanggung ke blinder beneran lu. Ayo, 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 ayo. Ayo, Pak. Kemana Ramdhani? Kemana? Cici, lu kudu sayang sama body lu yang demplon. Hah? Ayo. Bawa. Di sini lu mau bawa kemana? Oh, mau dibuang. Buang. Ayo. Naikin. Iya. Ayo. Yang gua minta penanggung jawab dari bacot lo, kasih tahu Ramdhani. Ramdhani, yang gua tanya Ramdhani. Laju, laju, laju. Jangan sekali-kali ini orang lagi mengandung kita bunuh. Karena enggak. Karena kita dilahirin sama seorang wanita, kalau orang wanita ini kita bunuh kita repot rasanya. Apalagi lagi bunting. Anggap aja kita membunuh satu jadi dua, Li. Ini begini, Li. Apa salahnya? Dia kan udah babak belur nih. Tiba ngasih tahu Ramdhani, no. Diemnya di mana? Tuh. Kenapa dia kagak mau? Ini rasanya kepelinder bebeneran nih. Ayo, begini aja, Li. Ini kan udah di dalam hutan. Udah bawa jauh dari rumah tangganya. Sekarang apa salahnya? Kita tinggal di dalam hutan ataupun kita lemparin di dalam hutan, kita tinggal pulang. Iya, itu mau macan kayak mau ular. Enggak pulang. Ini lu, oh rupanya lu anak kayu besar ya. Boleh jadi bohong lu. Laki lu yang hitam kemana laki lu? Ayo. Laki lu yang hitam mana? Dulu ini anak kalau sama cewek mana nafsu amat lu. Waduh, waduh. Waduh, Li. Ini kenapa anak buah gak sama cewek sama gemes amat? Ini begini deh, Li. Nih, ini kita lemparin. Ya, bangsa jablay. Diam loh. Masa diseksa nggak mau pengen dikerjain. PA nih anak nih. Udah begini, Li. Ini kan dalam gua nih. Kita lemparin. Baru kita tinggal. Ayo. Lempar, jangan dibawa. Dibawa merepot. Lemparin udah. Atung lemparin lu ikut-ikutan. Aduh, ampun. Atuh itu mah namanya bukan ngelemparin, nganterin. Nih kalau ngelemparin mah nih. Ayo giliran gua, enggak dah. Giliran cewek abang-abang pahanya bule. Lempar kresek. Ini begini. Berarti termasuknya Ramdhani jangan dianggap dia aman. Jangan lagi lari di darat. Dilaklakan naga di dasar laut tetap kita rogoh. Ya. Lah, lu emang ada gunanya goblok. Ya. Ngomong matiin. Tapi goblok. Ya siapa yang mau dimatiin sedangkan lu berantem aja kalah padahal lu pada benjol lu. Ini begini dah. Nih, apa salahnya? Kita tinggalin si Cici, kita cari uang lagi. Ramdhani udah nggak berani ngutik-ngutik kita. Soalnya yang kita takutin sama Ramdhani. Ini apalagi nih model kecoa bunting babi ngepet nih. Udah nggak ada artinya dah. Hah? Iya. Nih. Lo kerjain. Gua mah diem aja, gua mah dah di rumah dah. Gua di dalam bentengan. Gua belajar kayak pimpinan lain. Anak gua satronin karena ini gua punya andalan wakil. Kalau lu jadi wakil, PA. Udah. Nih, lu bawa ya. Bang, abang masuk ke dalam. Ini saya kasih anak gua. Berangkat semua. Thank you. Gua kalau kagak punya anak satu entah ampun. Bang, Pok, apa kabarnya? Enggak. Apa? Perawan saya. Apa, Mak? Ya, coba. Anak gue celakep banget ya, Bang ya. Bang Fajar, mau sama anak saya enggak? Hah? Enggak, malu mah. Berabe. Nih saya nih, Bang. Janda punya anak satu. Coba anak saya udah muter mulu. Ah? Enggak lah, sama abang mah beribet. Bang, Neng, Ya. di rumah kita udah nggak punya kayu bakar. Iya. Tahun begini masih pakai kayu bakar, coba. Ah, kompor gasnya sebenarnya saya jual. Boro-boro kompor gas makannya saya ketemu sehari sekali. Coba. Jangan suka begitu kapan, Neng. Kan emak kalau denger cerita gitu jadi sedih. Mau makan enak aja susah. Itu ngapa kegaruk aja? Nggak mandi-mandi. Anak sih cakep-cakep, jorok bener. Yuk, kita jalan yuk. Kemana? Nyari kayu. Iya, ya dah. Neng apa emang? Kenapa? Itu. Saya baru bangun beranak. Ayo, Bang, saya mau nyari kayu dulu, Bang ya. Titip rumah ya. Ya. Nanti kalau ada yang nyariin bilangnya saya nggak ada ya. Ya. Galau warung bingung gedong Jawa. Warung bingung gedong sawangan. Beli bismati Warung bingung ona gedong sawangan. Kalau beli bismati nona sepanjang hati. Hati bingung nona begelayangan. Hati bingung bagai layangan. Sedih menangis setiap hari. Burung tekukur mati tergantung. Jatuh ke bawah nona ketimpa karang. Syukur, syukur nona punya mangga golek. Lah coba. Emang kenapa ini? Mau lahiran? Lah, Bang. Tolongin saya, Bang. Tolong. Itu tadi. Satu, jangan. Hah? Anak siapa sih ini? Ah, Mbak, tolongin saya, Bang. Bang. Ayo kita ke bidan, ayo kita ke bidan. Ya Allah, sekali ya ke hutan nemu orang begitu, apa ya? Iya. Ya Allah, udah datang. Uduk apa? Mana anak gua? Itu empok lu itu, coba tolongin itu. Ya Allah. Diem ya nak ya, diem ya. Diem sayang, diem. Diem. Bu, ya. Anak saya apa, Bu? Ini asal mulanya kenapa? Saya disiksa, Bu, sama penjahat, Bu. Penjahat itu nyari laki saya, Bu. Saya dibuang ke dalam hutan. Nah, terus apa mulanya sampai dibuang? Saya juga nggak tahu apa salah suami saya sampai saya dan anak saya yang jadi imbasnya, Bu. Ya udah, jangan banyak pikiran nih, anak pegang Bu. Iya. Itu anak saya laki-laki, Bu. Tolong kasih dia nama si Ji, Bu. Dan saya titip kalung ini buat anak saya, Bu. Saya udah gak kuat lagi, Bu. Lah, Neng. Lah, coba ini. Bagaimana urusannya? Neng, hidupin anak satu aja susah, Neng. Aduh, pakai mati di sini lagi. Aduh, aduh. Pak RT. Pak RT. Saya Pak RT. Pak RT. Tolongin saya, Bang. Kuburin dulu, Bang. Bang, tolongin. Saya bingung. Saya juga bingung, Bang. Saya juga bingung, Bang. Pak RT. Ini kenapa ini? Saya nggak tahu, Pak RT. Iya. Saya lagi nyari-nyari kayu di kebun. Jadi mati. Lah tahu mati tahu hidup. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Coba itu. Pak Mudah-mudahan amal perbuatannya diterima di sisi api neraka. Sebab ini selagi hidupnya suka ngambilin banjir raja ini. Suka ngegodain aki-aki aja dia ini. RT rep jadah itu. Makanya matinya pereket tangannya ini. Iya. Ini kira-kira dikubur apa digoreng ini? Pak RT. Ya. Kalau bisa mah tolong dikubur, Pak RT lah. Ini matinya kapan emang? Barusan 5 menit mah ada. Ya ilah, Mana? baru 5 Woi, menit. Mati mau jangan ketawa. Baru 5 menit baunya udah di sini. Ya ada. Dah, yuk. Yuk, yuk, dek, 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 yuk. Tolong di kuburan, tolong La Pak ilah, RT. La ilah enak tidur. Ilah lembek amat enak. La ilah Coba. enak tidur. La ilah enak tidur. Ya ada amat. Berat jasa. Neng. Lah ini bagaimana, Neng? Udah kita orang susah. Sekarang disuruh ngegedein anak bayi. Mak, kalau caranya begini bingung, Mak. Ya udahlah, udah nasib di badan, Neng ya. Mendingan kita gedein aja di dalam, kita mandiin ya, kita rawatin ya. Ya udah jangan nangis mulu ah. Malu sama tetangga. Bodoh. Ayo. Ngegedein anak cepet banget. Ji. Ji. Oh, coba anak gua ganteng bener ya. Alah, Tong. Sebenarnya emak juga bingung nih, Tong. Lah, lu anak siapa? Gua bingung. Aduh. Memang lu digedein sama emak, Tong. Tapi asal mula lu gua juga bingung ini. Tahu-tahu mau nyari kayu di hutan ketemu ada ibu-ibu lagi halim. Halim gede. Oh, bunting hamil. Iya. Nggak tahu anak siapa. Ya makanya udah tong lah, emang udah nasib lu sama emak. Cuman ini emak bingung nih, emak lu nitipin ginian apa ini? Ini. Tadinya emak mau jual. Emak takut kuali. Itu. Mana Torabika lagi. Emak lu miskin banget ya. Nitipin ya. Iya. Iya. Katanya ini ntar kalau lu gede tolong dikasihin ke anak saya. Cuman pesenannya dia nggak sempet mesen. Toto langsung dicabut nyawanya. Kuburannya ada di samping. Mau lihat? Ayo kalau mau lihat matong. Tapi jangan nangis ya. Mak capek nangisin mulu ya. Ya yuk gedein yuk. Kita lihat kuburan ya. Di mana kuburannya ya? Masih ada apa ora? Tadi kuburan ibu saya. Jadi Mpok tahu kejadian itu waktu saya mama kualon. Ada gua. Tahu-tahu emak lu brojol. Brojol. Jadi saya mati gitu. Udah begini aja sama kualon. Namanya saya dari kecil diurus sama emak, sama Mpok. Udah lama saya nyusahin, boro-boro ngasih duit. Yang begini aja sama kualon. Saya mau pamit. Saya mau nyari kerja, kalau emang dapat kerjaan di kota, nanti saya pulang, saya buat kasih emak duitnya. Iya, habis kalau begini saya kesian sama emak kualon. Sekalian saya nyari tahu bapak saya ada di mana. Iya, Mak. Kalau begitu, doain saya, Mak, ya, biar selamat di mana aja, Mak. Ya, Mak. Pok, doain Pok ya. Yuk, assalamualaikum. Ingat-ingat pulang ya, Tong. Yuk, Neng. Itu bawa, itu kayu belum diberesin. Ya, ayo. Biarin abang lu usaha nyari kerjaan, yuk kita masuk. sore gua. Jangan ngeliatin, gua gamparin pindah agama lu. Setan lu. Weh, sutradara. Suara lu berisik amat. Ya, Gondrong sebutannya 12 tahun menjadi seorang preman pasar. Gua baru tahu nih, layar rumah Gedong Kembang Jaya bisa bergerak. Ini Baron kebanyakan makan panjer nih. Kata gua setan. Jangan dua, biasa aja capek gua. Woi, sebelum kedatangan kawan mau gerakin pendapat apa jadinya? Si Nyondeng. Ah, ini begini, Wing. Kedatangan lu memang lagi gue tunggu. Maksud dan tujuan yang belum gue tahu. Oh, lu menanyakan suatu pekerjaan. Lantas? Oh, lu nggak punya beras. Lu nggak punya beras ngadunya sama gua. Tolol. Lu ngadu no sama Bang Haji Catur. Jadi bagaimana? Ini begini. Lu nggak usah lama di rumah tangga gua. Berangkat ke rumah Bang Nyondeng. Ya. Sekarang. Ayo. Baik, saya samper, saya punya. Thank you. Ngomongin gua lu? Hah? Lu ngomongin gua? Bener. Dandan dari jam 8 wae gini baru dikeluarin gua. Iya. Iya, pan pada nyala. Rame di belakang. Mat nyoneng yang tersebut preman pasar, tidur di pasar, di pasar. Jorok lu. Sampai di pasar. Punya anak buah 222. Gede, ngenyot aja tuh, Bang Gambang. Nyondeng jago. Nyondeng jago. Tidur di kampak. Tidur di kampak, kampaknya gepeng. Tidur di golok. Tidur di golok-goloknya patah. Tidur di peti. Jadi kagak mampu gua. Ya. Satu ingatan, dua pikiran. Sebelum lihat pandai kau nekir pendapat selagu. Cukup, rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nyari, tunggu siapa yang sampai. Keluar. Siapa lo? Keluar, Awing. Apa lu nggak malu sama Bang Ipin lu diliatin? No. Woi Upin Ipin. Lagi ngobrolin job. Tempele amat. Mana gua? Deng, gua kawan lu. Siapa lu? Gondrong. Hei, lu nyari tai gua ya? Itu yang ngomongin gua. Lu tainya. Hei, kabar lu sehat? Sehat. Tenaga lu kuat. Alhamdulillah tenaga gue. Kabur. Aus gua. Mik sentimennya Sia tukang panggung. Kurang bayar goceng, kurang bayaran goceng aja ke rumah gua. Kurang kerjaan aja itu kagak mampu tuh anak. Weh, gua kagak nyampe. Ponakan gua setan. Rang, sampai lu tibanya di rumah tangga gua. Bet. Tapi gue belum tahu maksud tujuan lu datang ke rumah tangga gue pengen ada apa. Coba. Oh, ini begini bang. Kenapa? Ya namanya kita seorang jiwa preman. Bertiga. Muka serem. Muka serem. Golok di pinggang bukan buat pajang. Kagak, padahal mah rumah gue deket pesawat di Jurumudi. Pesawatnya ada nyampe di sini. Lah makanya gue bingung. Mau lewat, setan. Tenang Deng, no, udah disiapin sama Bapak Haji Catur. Oh, udah dikasih. Udah disiapin lu. Iya, namanya disiapin saweran. Bensin sama korek. Mau mampus lu gua. Nama Iqbal juga disiapin lu. Lo Bang Tukang kubur. Gua sendiri alhamdulillah buat RT Madropi yang punya selipi. Baru sampai bahan bakarnya. Bapak RT Madropi. Iya, yang punya selipi. Baru sampai. No, Bang Ipin. Bang Ipin ada. Itu sebelah kanan lu. Oh, dari gua di Kepak. Heeh. Nyampe mau ngeliat lu katanya, Deng. Nyampe, iya ngeliat gua. Katanya muka lu kayak monyet. Kata dia. Kata siapa? Kata dia. Si Ipin. Mana orangnya dia? Lu ada sebelah kanan. Ada. Lagi ngerogoh. Dia namanya ngerogoh duit. Kantongnya nekuk. Barangnya nekuk kono dia. Terang. Malam ini gua nggak usah banyak cerita. Maksud abang? Tolong, lu ceritakan padanya. Ini siapa ini? Sirawing. Gede anak badannya mah ini. Wing. Iya. Lu berdua datang ke rumah tangga gua. Ada maksud tujuan apa datang ke rumah tangga gua? Jadi tujuan gua datang ke rumah si Gondrong. Kenapa? Mau menanyakan soal pekerjaan dan satu persatuan. Karena berhubung di rumah gua beras udah pada habis. Terus? Gua mau menanyakan pekerjaan. Ya, PA. Lu orang PA lu aja ngomong. Ya, ngomong ngapain kali itu? Oh, lu datang ke rumah tangga gua. Cuman masalah tentang di keluarga lu. Beras kagak ada, uang kagak ada. Wing, Drong. Kita berpakaian hitam, nyoring golok. Hidup kita di pasar. Hari ini kita jangan ngerampok. Kita tunggu di pasar. Siapa tahu orang kaya lewat, kita ambil uangnya. Hari ini lu tinggalkan rumah tangga gua. Ayo kita ke pasar. Ayo. Sebutannya asli Serang, Banten tempat tinggal. Ingat si Somat, belasan tahun menjadi seorang kaman di rumah saudagar kaya. Baik ini hari, belum tengok dia punya majikan Kirpan dapat bagaimana. Hup. Samper pandekawan. Assalamualaikum. Abang gua masih gagah aja. Assalamualaikum, Bang. Iya, Bang. Lu gua tunggu-tunggu. Jangan lama rumah tangga gua. Maksud abang? Karena gua baru jadi keamanan. Oh, jadi kita samper kita punya majikan. Ayo berangkat. Ayo. Ayo. Selamat malam, perkenalkan nama saya Sarmadi, Sudagar Sarmadi, terkenal di daerah Garut paling terkaya. Mengingat saya satu pikiran dua ingatan, mempunyai istri dan juga satu orang anak dan juga dua pegawai ataupun keamanan. Kalau saya pikir-pikir merasa pusing karena sebagai orang kaya banyak urusan, banyak segala pekerjaan yang harus diselesaikan. Baik ini hari sebelum saya pekerjakan ataupun saya melengok ataupun pekerjaan-pekerjaan saya yang belum selesai, saya mau panggil anak dan istri saya mau damai runding apa adanya. Ma, ma, waduh pada di dalam aja. Iya. Ah, ngomong-ngomong gimana keadaan sehat? Ini, mama? Suhu dekat nih ngomongnya biar kedengaran. Ini istri saya, istri muda. Baru ketemu ini. Diam lu, Bal. Ini anak saya Intan, masih perawan, masih sekolah. Sebenarnya saya masih punya keamanan dua orang lagi, centeng antara mandor. Saya tunggu dia janjinya 2 hari atau 2 minggu. Ternyata udah 1 bulan belum datang. Ma, bagaimana keadaan selama tinggal dalam rumah tangga kita? Apakah ada kekurangan? Aman-aman aja, Papa. Betul. Tenang aja pokoknya. Semuanya aman terkendali. Pokoknya. Syukur, syukur. Iya. Masalah belanja, masalah kebutuhan dapur cukup? Cukup, Papa. Cukup, iya. Intan bagaimana sekolahnya? Masih kuliah, Papa, masih? Papa tahu nggak anak kita ini jebolan Indonesia Odol loh, Pak. Oh. Kemarin tuh dia menang, Pak. Menang juara ke-1. Kagak. Iya, menang juara nggak juara 1. Menangis, Pak, dia pulang, Pak. Oh, kalah Iya, itu, Pak. iya, kalah Ini bener. ngomong. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, Pak Centeng. Alhamdulillah lagi Iya. diomongin baru datang. Panjang umurnya. Sama siapa Pak Centeng? Komandor. Ai ai ai. Janji 2 minggu mau libur. Ini sekarang udah hampir 1 bulan. Namanya di kampung, juragan. Oh iya, banyak kondangan kali. Betul. Betul emang sekarang. Ini saya nyampe ke rumah Somad. Syukur. Kalau yang penting mah kita sehat semuanya. Tapi aman kan juragan? Alhamdulillah. Semenjak saya Selama tinggalin. ditinggal sama Pak Mandor sama Pak Centeng keadaan aman. Oh, Mat. Ah, sekarang begini, Ya, Pak Pak. Centeng, Pak Mandor, singkat pembicaraan saya. Karena Pak Mandor lama tidak kerja di rumah tangga saya. Betul. Saya pengen kebun kelapa saya, kebun empang saya tolong dikontrol. Saya berdua Bang Somad, nanti saya kontrol, Pak. Enggak, bagian Pak Mandor itu bagiannya masalah kebun kelapa. Saya bisa sendiri nih. Iya. Tolong. Dari belakang nih. Iya, tolong kontrol kebun kelapa. Entar kalau ada yang tua-tua, petikin, suruh tukang kelapa yang petikin, laporin sama saya. Oh, gitu. Soalnya sekarang kan banyak yang pesta, banyak yang Kapan butuh. waktu saya ini kontrol? Sekarang. Ya udah, Kang, Karena silakan sudah aja. terlalu lama Iya, libur. juragan. Ya coba Atau dirongok. enggak, banyak busuk atau apa ya? Iya. Kalau yang Coba udah dulu, kasih bisa. saya, Ya. Pak. Iya, Bu. Ntar masalah kopi mah ntar dibawain. Saya berangkat ya, juragan, Iya, ya. iya. Yuk. Iya. Kalau ada apa-apa ngomong aja. Tenang. Iya. Ah, Pak Centeng. Iya, kan. Anak saya mungkin ada banyak kebutuhan. Saya juga di sini banyak kebutuhan, mau Iya. belanja juga mungkin ribet. Karena tuh apa tuh? Banyak pekerjaan karena Pak Centeng kagak ada di rumah saya. Mungkin anak saya nih mau belanja sekalian mau beli buku. Oh, mau belanja anak juragan. Beli tas, pokoknya alat-alat sekolah harus dikumplitin karena kan ini udah wayahnya masuk sekolah. Iya. Masalah Belajar yang rajin, Nong. Sekalian masalah dapur, kopi, segala masalah belanjaan sekalian ya. Iya. Buat beli emak. Oh, emang juragan Enak mau beli aja lu emak beli lagi? emak baru. Buset dah. Lah kita, lah emas lah bagaimana? Kita kan orang kaya, Pak. Udah ntar di ini online aja beli emasnya. Lah ilah, di online. Ah, Iya. takut palsu. Biarin si Intan aja ke pasar yang Centeng itu Ntar yang datang Mas Udin lagi. Iya, kita berduaan aja di rumah. Iya. Oh gitu. Ya. Uangnya di kolong tempayan. Iya. Hati-hati Pak Centeng. Jaga keamanan. Betul. Kita tunggu anak kita keadaannya bagaimana. Ya. Sama kita happy-happy berdua ya. Oke, Ayo. Papi. Ini kita berjalan ke jalan kita, Pak. Betawi. Udah sampai nih bang. Ini begini, Nong. Berhubung pasar udah deket. Iya. Tadi kan Bang Centeng di rumah bapaknya Nong belum ngopi. Iya. Iya. Nong tunggu di sini. Iya. Bang nunggu di sini aja deh. Iya. Hai. Siapa ini bang? Siapa ini anak orang? Mundur, Neng. Belakang. Eh, saudara. Kenapa? Saudara ini berdua siapa nih lewat pasar sini? Oh, lu belum tahu. Ini majikan gua, lu tahu. Majikan. Mm-mm. Berarti saudara seorang keamanan. Seorang palang dada. Saudara tahu kalau lewat pasar sini kudu bayar pajak. Bayar pajak ke lu. Eh, saudara. Mental gua bukan mental tempe, lu tahu. Mental gua mental baja. Eh, sama orang lain boleh lu gertak begitu, tapi sama si sobat ntar dulu, lu tahu. Oh, jadi lu sobat lu punya nama. Betul. Jadi lu tetap mempertahankan harta majikan lu. Eh, jangan kata lagi 2 meter jauhnya. Selangkah gua nggak bakal mundur, lu tahu. Ini siapa ini mukanya kayak kupu-kupu? Siapa mukanya kayak kupu-kupu? Lu. Ngomong sama gua mate melotot aja. Siapa lu? Oh gua? Iya. Eh lu kenalin si Somat anak Serang Banten yang gak ada duanya lu tahu. Sebagai apa lu? Gua sebagai keamanan. Seorang keamanan. Betul. Palang dadanya juragan lu. Betul. Siapa nama juragan lu? Ini, lu nggak perlu tahu. Kenapa emang? Lebih baik lu minggir tinggalin tempat ini. Oh, lu mengatakan tinggalkan pasar ini. Betul. Eh, lu pengen tahu ini markas gua. Oh, ini markas lu? Lebih baik lu tinggalkan majikan lu sama uangnya. Lu pergi. Oh, gua diajak kerja sama sama lu. Atau lu ikut gua. Hah? Eh, saudara. Kenapa? Kalau gua kerja sama sama lu, mau ditaruh di mana muka gua? Taruh di ember. Eh, gua kerja bukan setahun dua tahun sama juragan Eh, lu dibayar berapa sama Eh, lu majikan nggak lu? perlu tahu gua dibayar berapa ya. Yang penting tanggung jawab gua terhadap majikan gua, lu tahu. Lu tetap bekeras. Tetap ini hari gua belain majikan. Eh, Somat. Kenapa? Thank you. Siklosen. Ya, kami haturkan terima kasih buat kepada keluarga besar Bapak Haji Catur. Bukannya kami ingin menyombongkan diri kami di kesenian lenong. Ini adalah salah satu kesenian lenong tradisional Harapan Muda. Oh, Ya, terima kasih kami ucapkan kepada keluarga besar Bapak Haji Catur. Awas, hati-hati. Wah, Lu mau tahu gua? Gua nggak sengaja lewat sini, Bang. Ya? Iya. Kebetulan gua lewat sini, lu mau ngapain nih? Perempuan satu, lu mau keroyok tiga. Hei anak muda. Eh. Gua pengen tanya siapa lu punya nama. Oh, lu jadi mau tahu nama gua? Oh, jelas. Ini gua yang namanya si GI. Oh, nama lu si GI. Iya. Eh, GI, Ah. mendingan lu tinggalin ini perempuan, jangan ikut campur masalah gua. Oh, nggak bisa, Bang. Keadaannya di depan mata gua, biar bagaimana gua bela nih orang perempuan. Oh, lu pengen jadi pahlawan kesiangan. Bukan mau jadi pahlawan, Bang. Maksud lu? Biar bagaimanapun perempuan adalah ibu. Betul. Bagaimanapun seorang perempuan harus kita hormatin. Di hadapan lu seorang ibu, di hadapan gua manusia bangsat. Maksud lu? Hah? Dia namanya sudah perempuan udah pasti bangsat di depan mata gua. Kata lu. Mendingan lu pulang. Nggak bisa, Bang. Jangan ikut campur. Sebelum niat orang gua kasih jalan, lu nggak bisa meneror gua. Jadi lu berkeras kepala. Lah iya. GI. Ay. Sebelum malaikat pencabut nyawa ini nyabut nyawa lu. Ya. Ini si Gondrong. Lu. Gua sendiri lawan bertiga nggak sanggup. Oh, begitu. Bang, Iya, untung ada abang yang nolongin saya. Emang tujuan mau kemana? Begitu. Terus? Gua ini lagi dari desa ke kota. Emang rencana gue mencari pekerjaan. Iya. Iya bang. Ini anak berhubung udah baik sama kita. Kita ajak pulang ke rumah. Siapa tahu bapak membutuhkan karyawan lagi. Bawa pulang ke rumah ke bapak. Ya udah bang. Lu mau? Bagaimana bang? Gua ajak. Oh, ajak ke rumah abang. Iya, siapa tahu Ayo bang, sekalian saya antar lagi pulang. perlu karyawan. Iya gitu. Ayo silakan bang. Baik, saya ya sampai kemana? Aduh, ini anak lama amat ke pasar. Mah, mah, Ya, Pak. Coba di WA di apa kali anak-anak lama amat ke pasarnya ini. Lah emang kemana anak kita, Pak? Iya, belanjanya bingung belanja apa sih emang di pasar? Gini hari belum Lah, pulang. belum pulang dia. Justru bingung. Masya Allah. Ya Pasar Allah, Neng, lu dari mana aja sih? Lah, Gua lama yakin amat ini baru pasarnya. pulang. Lu nyasar di mana? Iya, Pak. Tadi ke pasar ada orang jahat, Mak. Jahat, jahatin lu diapain? Lah kan ada si Centeng, Centeng bagaimana? Tahu gimana sih lu? Untungnya tuh ada Iya, orang waktu yang saya ke pasar sama anak juragan. Anak juragan sama saya dipegat sama orang. Saya nggak kenal tuh orang bertiga. Oh, bukan sama kebo, bukan? Bukan. Sama orang. Sama orang. Iya. Terus? Mana hitam-hitam orangnya, noh. Iya, mana serem-serem bener. Jadi dia pengen dirampok anak majikan. Kan ada lu namanya Centeng. Saya udah turun tangan juragan. Tapi saya nggak sanggup lawan bertiga Nggak orang. sanggup. Iya. Lah habis dia udah diapain sama ini Bang penjahat udah diapain? Untungnya nggak diapa-apain. Untungnya ada orang itu, Pak. Enggak. Ada orang siapa? Itu. Tuh untung ada yang ngebantuin anak muda. Oh, ngebelain? Iya, ada yang ngebelain. Lu kenal nggak orangnya? Saya juga belum tahu. Katanya mah dari desa. Mau nyari kerjaan, Pak. Iya. Oh, jadi lu tadi ini apa anak gua di sono dijahatin? Iya, mau dirampok. Dibelain sama tuh anak. Nah, sama tuh anak dibelain. Untungnya tuh rampok pergi. Coba suruh masuk coba. Saya suruh masuk ya. Suruh masuk dulu. Masuk aja masuk. Suruh masuk aja masuk. Salam, iya. Ini nih Pak orangnya. Emang dari mana, Dek? Saya dari desa, Pak. Dari desa. Oh iya, Iya. sebelumnya namanya siapa namanya? GI. GI. Dari desa. Iya, Ketemu anak saya di pasar. betul. Nolongin anak saya. Iya. Tujuannya dari desa ke pasar ataupun ke kota ini mau ngapain? Jadi begini. Iya. Saya dari desa ini nggak punya orang tua. Oh. Nah, saya diurus sama Mak Walon sebagai orang tua angkat saya. Jadi mak Nah, iya sampai dari kecil sampai besar saya dirawat sama beliau sampai enak hati. Jadi saya mencari kerja ke kota untuk membalas budi kepada beliau. Oh, jadi tujuannya mau cari kerjaan, balas budi buat orang tua. Iya. Iya. Cuman kerjaan di sini apa? Bingung. Ya ada sih, ono si centeng, ono si mandor cuti lagi aja katanya bininya beranak. Iya ada urusan lagi, ada urusan apa tahu tuh si ini, si mandor. Gini aja dah, emang kebon, apa tuh taman. Nah di taman tuh belum ada yang ngurusin. Iya. Iya. Mandor di belakang. Iya benar-benar. Cuma kerjaannya begini deh. Bagaimana, Pak? Capek, macul, paling yang itu ngoretin tanah tuh itu kan taman-taman kembang-kembang apa ya kalau yang layu dibuangin. Oh, gitu. Daun-daunnya apa tuh dirawat, Itu disiram. sama kayak di kampung, Pak. Iya, Waktu iya. saya nyambutin singkong. Oh, udah biasa ya benar. Iya, Pak. Apalagi situ punya apa tuh keahlian tani Iya. ataupun nanam jagung, nanam Betul. singkong. Boleh aja. Oh gitu? Iya nggak Boleh, apa-apa. sekalian saya nanam-nanam gitu di. Iya, biarlah yang sebelah buat taman, yang sebelah lagi buat kebun. Iya. Dirawat biar Iya, rapi. iya Pak, iya Ya. Pak, iya. Coba, Teng, anterin. Iya, anterin. Beda Pak, kalau gitu saya coba dulu ke dia ya. Ya, coba liatin tempatnya ya, paculnya kasih. Eh, Bu. Biar betah ya Bang ya kerja di mari. Apa? Mak, Pak. Biarin aja deh dia di sini ya. Di sini di mana? Itu kan Kerja, kerja kan iya. nyari kerjaan. Neng kayaknya suka sama orang itu, Bang. Ai. Dia orangnya Iya, baik. Aduh, mikir jauh amat kan. Nah ada aja ujungnya pap anak kita tahu-tahu demen sama Ma, tuh orang. Abis orangnya baik, Ma. Ganteng Kalau nggak ada juga. dia juga, Aduh. Intan udah diapain. Udah. Kemana? Ini Teng, ini kita saya bingung nih. Anak saya rupanya suka sama si itu tuh si Cii. Iya. Emang nggak tahu-tahu dia punya bini apa masih bujangan kan belum tahu. Ya emang kagak kenal sih, Pak. Tahu itu mah orang belum jelas juntrungannya, Neng. Gimana sih? Demen tuh sama anak. Lain lagi lu mau udah punya bini 7. Aduh, Lagi gimana sombong. mah? Anak kita pengen. Lah, bagaimana papi? Kan keputusan ada di papi. Emang lu sungguh-sungguh nong suka sama itu anak? Suka banget, Pak. Orangnya baik. Sama perempuan kayaknya bela banget, Pak. Iya sih. Lu apa tapi nggak Emang lecet kalau kan nggak Neng, ada kemarin nggak ada Neng? dia nih anak kita harus diapain tahu. Iya makanya ada Penjahat. jasanya juga tuh pap dia mah. Apa-apa ya, Pak ya. Coba datang, panggil lagi datang. Aduh, iya. Coba panggil lagi dah. Jadi kalau anak suka mah udah jangan dihalang-halangin lah. Iya. Iya, takutnya ntar main umpet-umpetan lagi di Nah belakang. iya betul pak. Tanpa pengetahuan Jangan orang sampai, tua, Pak. tahu-taunya melendung. Coba gua mau tanya lagi nih. Aduh, saya lagi kerjain itu Pak kebon. Iya, ini penting nih. Bagaimana? Nih, sekira-kiranya nggak mau tanya, lu udah punya bini apa bujangan? Ya kalau bini apapun pacar saya belum punya Pak. Saya dari kampung ke sini juga mau nyari kerja nih. Belum punya bini? Lah iya belum. Iya. Tadinya pakai jaket siapa ya? Di belakang. Itu dia. Nah, itu mah bini saya, Bang. Cuman nggak main lenong dia kan. Oh, teman itu mah teman. Teman. Iya, teman tidur. Buset. Iya. Bukan Kunciin. pos satu bukan. Sekarang begini, Ci. Bagaimana, Pak? Rupanya diam-diam anak saya suka sama Ade Ji. Oh, begitu. Makanya saya tanya Ade Ji, udah punya istri apa belum? Iya, Pak. Masalah saya itu adalah antara jodoh susah ataupun kaya. Betul. Buat saya itu nggak masalah. Iya. Kalau emang anak suka sama saya nikahin aja. Oh, begitu. Iya, kira-kira begini. Anak saya suka sama Deji. Mas saya. Gimana Deji nerima enggak? Saya nggak mau, Pak. Nggak mau. Iya. Kagak mau sama anak saya dah bening begini. Nggak Nggak mau. mau. ya. Begini, Pak, maksud saya. Saya nolak tuh bukan karena saya nggak suka sama dia. Iya. Saya sadar diri, Pak. Saya nggak punya. Waduh, ini mah urusan anak muda dah. Mendingan kita ke belakang aja dah. Ke belakang. No, urusan lu, Nong. Tuh sama si Ji dah. Yuk kita ke belakang aja dah. Oh iya, Pak. Gimana? Betul. Nah, itu dia Pak Centeng. Saya malu Pak Centeng. Atau begitu. Anak lu, Apa? Ceng. Enakan lu. Oh begitu. Ya udah Pak Centeng ke dalam dulu deh. Bang, Iya. ini gimana? Bagaimana maksudnya, Neng? Neng suka sama abang. Oh, jadi Neng Intan suka sama Abang. Iya. Kenapa bisa suka sama Abang? Ya karena abang tuh baik. Tadi udah ngebelain Neng tadi sama orang-orang jahat. Oh, jadi lantaran Abang tadi belain nyawe Neng, Neng suka sama Abang. Iya bang. Sekarang Abang tanya sama Neng. Neng lihat Abang dari apa? Nggak ngeliat dari apa-apanya sih bang. Nah. Nggak ngeliat dari masalah materinya bang. Yang Oh. penting abang kayaknya tadi juga ngebela banget sama perempuan. Iya, Neng. Aduh. Pak Centeng ngapain? Nggak tahu. Jadi gini, Neng. Saya ini sebenarnya memang pertama kenal dan ngeliat Neng, mata saya tertuju, itu saya udah jatuh hati. Abang juga punya hati sama Neng. Iya, betul. Cuman gitu. karena pas di satu rumah sini, saya ngeliat rumah Neng, begini saya malu. Syukur deh bang kalau abang punya hati sama Neng juga. Oh gitu. Jadi gimana? Ya udah abang ngomong sama bapak. Ayo Neng kita ke KUA. KUA langsung. Langsung ke KUA. Ada di Keduri Kepak. Ayo kita berangkat. Ayo bang. Yuk. Ayo. Ya demikian cerita Lenong Harapan Muda dengan judul Wasiat Kalung Perak Bermata Merah Delima. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.